mi mitling kan si. Kan rim chia man seh, Jesuh thawng in rimhmui kan si. Thurhnawm hna na si, Jesuh thawng in mithiang kan si. Hallelujah, Bawipa min cu thangṭhat siseh. Van pangpar dawh bang zo cim lo in e, kan i dawhnak mikip hmuhter u sih. Kan phaknak kan umnak hmun kip pulpit ah ser in Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat u sih. Tlinglo hmanhseh Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hlah u sih, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Kannih cu holh ah kalmi kan si lo, Kalvari tikhur ah kholh ciami kan si. Mithianghlim vansi ram dawh cotu dingmi kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat u sih. Tlinglo hmanhseh Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hna na si, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Tlinglo hmanhseh Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hna na si, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Bawipa min cu thangṭhat u sih. Tlinglo hmanhseh Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hlah u sih, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat siseh. Kannih cu holh ah kalmi kan si lo, Kalvari tikhur ah kholh ciami kan si. Mithianghlim vansi ram dawh cotu dingmi kan si. Hallelujah Bawipa min cu thangṭhat u sih. Tlinglo hmanhseh Jesuh thawngin mitling kan si. Kan rimchia hmanhseh Jesuh thawngin rimhmui kan si. Thurhnawm hna na si, Jesuh thawngin mithiang kan si. Hallelujah Bawipa min cu. Vawleicung hmunzakip ah um i thawngṭha ar kan hrawmmi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Hika hmun hin kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan zate nan kut kan tlaih hna. Atu bantuk zarhteni caan zongah Pathian bia in thazaang la kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi hi a sunglawi taktak a si. Atu bantuk lio caan ah hin i thim dingmi tampi kan nei. Sihmanhsehlaw zeidang zeidang i thim loin atu caan ah Pathian bia ngaih ding in caan na rak pek le na rak i thimmi hi Bawipa thluachuah nganpi a si. Pathian bia a rak ngaimi nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh ti kha hika hmun hin a thar in van nolh ṭhan ka duh ko. I tuchun cu lunglawmh awk ngaingai a si. Zeicati si ah caan zeimawzat chung atu hi live in thawngṭha kan chim i kan van thlah lengmang. Minung tampi nih thazaang na kan pekmi kan hmu. Minung tampi nih thazaang nan rak lak i taksa ah Bawipa nih damnak an pek hna lawng si loin a biapi bikmi amah he a kan tonter, amah he, amah Thiang Thlarau he an kan tonter. Thiang Thlarau he amah Pathian he an kan tonter lawng si loin kan retheihnak vialte, kan nun ṭemṭawnnak vialte chungin luatnak kan hmuh lawng si loin kan retheihnak vialte chung Bawipa nih daihnak an kan pek, luatnak hnangamnak an kan pek. Cucu cu kan thlarau zong nih a te i kan thinlung zong nih a te i kan taksa zong nih a tehmi kha hika hin tete khangtu tampi kan in hmuh tik hna hin kan i lawm tuk hringhran i Cucaah cun a caan ah cun Facebook hin cun van hawl ṭhan khi a har ngai tawn. Ma cu khawh cun Facebook live khi telephone te khin cu hlan ah cun kan van thlah tawn. I telephone kan van thlah tikah khin a aw hna khi a cher, a mui kan mui hna khi amah duh paoh khin a lang hei ti bantuk hin a um i zei kan ti la a ngaih le a zoh khi a nuam lo ngai i khi sina belte atu hi caan zeimawzat kan kal hnu ah tuchun caan zong ah tu bantuk te khin live thlahnak seh tein tuchun caan ah kan van thlah khawh tikah hin hi zong hi Bawipa thluachuah a si ko. Thluachuah kan hrawmtu nan zate cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti kha van chim ka duh i a si khawh si ahcun Bawipa nih damnak kan pe seh. Bawipa nih atu bantuk hin caan ṭha kan serpiak seh law caan ṭha kan ngeihmi zarhtani zarhpani hei ti bantuk ah hin cun thawngṭha van i hrawm lengmang ding in hika hin thlacamnak kan neihmi a si, timhtuahnak kan neihmi a si. Thawngṭha kan van chim tik zong ah hin hika hin a ngaitu hi rak um ve hlah u law cu kan thawngṭha chimmi hi pakpalawng a si ko lai. Sihmanhsehlaw hika thawngṭha in thazaang a rak la le a ngaitu nan rak um ve mi nih hin kanmah zong tampi thazaang an kan pek i Pathian bia kan i timhtuahnak ah siseh thawngṭha kan chimnak zongah minung pakhat nih minung pahnih nih thlarau in luatnak an hmu i taksa in damnak an hmu i an thinlung nunnak mah le mah i uk khawhnak teinak nun nan hmu timi kan hmuhmi hrimhrim nih hin nan co timi kan hmuhmi hrimhrim nih hin thawngṭha chimnak ah a thar in thazaang an kan petu ṭhan lila a cang. Cucaah cun thazaang rak latu nan zate cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. I thazaang kan lak tikah hin kanmah ca lawng lak hi a pam ngaingai. Cucaah cun mah ca lawng si loin na hawinu na hawipa na siaherhmi zong kha na rak share chih lengmang ve la ti zong kha hika hmun hin thazaang pek ka van in duh ṭhan hna. I tutan zarhhnih chung zarhhnih zarhthum chung hi weekend ah hin atu bantukin thawngṭha kan chim le thawngṭha kan chim dih in thlacamnak program kan nei. Tuchun zong hi thlacamnak thawngṭha ka chim dih in program kan nei ṭhan lai. Thaizing zong thawngṭha chim dih in thlacamnak program kan nei ṭhan lai. Cu program kan neihmi chungah khuaruahhar in atu hi Bawipa thluachuah kan co. Cucu Bawipa thluachuah kan comi cu zeidah a si ti si si ahcun cu hlan ahcun Khrihfabu nih nan kan sawm tikah kan rak ra i nan khua nan ram ah kan rak ra i Khrihfabu ah thawngṭha kan chim kan chim dih i altar call kan auh i cuticun thlacamnak he kan nei tawn. Khi tikah khin khuaruahhar in Bawipa kut cak a langhmi khi kan hmu. I cucaah cun a caan a rem zongah a rem lo zongah khi a si khawh chungin thawngṭha chim lawng hi kan i lungsak kho lo i cucaah cun thawngṭha chim dih in kutchuan tein thlacamnak hi kan tuah zungzal. I cu i Bawipa kut cak kan hmuh tikah hin kanmah zong kan i lawm tuk i kan thabat vialte kha khan khan nan kan philhter dih. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. I cu kha mate khan Bawipa nih rian a ṭuanmi hi kan hmuh tikhan kan i lawm tuk. I tutan ah COVID-19 ruangah hin khualtlawnnak program tampi atu hi Norway program zong a tlamtling loin a kal. Ma cu khawh cun Czech lei program zong tlamtling loin a kal. Ma cu khawh cun US lei program zong tlamtling loin atu hi zeimawzat an kal hna. I summer zong hi hiti ning te a si si ahcun US khi July le August thla khi program kan pek dih cang hna Khrihfabu i macun October lei zong khi program kan pekmi hna um na tein atu bantuk ning te si cun kal kho lo ding in kan um. Cu tikah kanmah zong ah Bawipa zeidah na kan duh piak mi a si ti hi thla kan cam lengmang mi a si. Asina belte in atu bantuk in thla kan cam hika thawngṭha kan chim i thla kan cam tikah zeidah atu ka van chimmi zarh hnih zarh thum chungah kan ton ti si ahcun khuaruahhar in Bawipa nih hin kan rat i nan sin i kan um khawh lo le hmun khat te kan cawlcangh khawh ti lo hmanh ah a langhlat in thawngṭha kan i hrawmnak le a langhlat in thla kan i campiaknak ah khuaruahhar in Bawipa Thiang Thlarau kan lakah a cawlcang ti kha kan hmuh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun a ṭhat pek a ṭhat lo ah a ṭhat lo pek ah a caan a sau pek sau lo pek ah a si khawh chungin hi hmun in kan nih nupa zong nih thlacam nenh tein Bawipa kut i kan rak ap ve mi cu Bawipa hi ka hmun in thawngṭha a ngaimi hna nih thlarau luatnak le thinlung damnak an hmuh lawng si loin thla kan cam piak tik hna zong ah taksa damnak hrimhrim zong an hmuh khawh nakhnga ding ca Bawipa nangmah nih thlaw kan chuah piak ko ti hi kan thlacamnak a si. Cu kan thlacamnak cu Bawipa nih khuaruahhar an kan leh le kan lakah a cawlcang ti hi kan hmuh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na umnak ka umnak hi rili le tlang tam. tampi nih rak kan dang hmanh sehlaw Bawipa hmai ah cun kan umnak ai dang lo. Hallelujah. Kan Bawipa Thiang Thlarau cu van le vawlei hi ka khat dih lo maw ti a ti. Cucaah cun na sin i a ummi Thlarau Thiang Thlarau le ka sin i a ummi Thiang Thlarau kha ai khat ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A rian ṭuannak zong ai khat ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nang le kei caah cun kan umnak ai hlat, kan thinlung ai hlat nain thlarau ah kan i hlat hrimhrim lo. Thlarau ah i pakhatnak kan sinak kha thlacamnak in Bawipa nih a thar in an kan a kan tincotermi ka hmuh tikah hin Bawipa sinah kai lawm tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan hung zarh zongah tampi nih atu kha tette nan van khan ṭhan. Cucaah cun kan i lawm tuk hringhran. Minung tampi nih taksa damnak nan hmu. Thlarau damnak nan hmu, a biapi tukmi thlarau damnak nan hmu. A biapi tukmi thlarau ṭhalo ṭemṭawnnak chung zong in luatnak nan hmu. Hallelujah. Cu lawng si lo, kanmah kan duh ruangah kan co khawhmi, kanmah nih kan neih khawhmi si loin Thiang Thlarau nih kanmah le kan i tlak ning cio, a herh a ti ning cio an kan pekmi laksawng zong kha nang nih na rak co ve ti ka hmuh tikah khan kai lawm tuk. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu chun caan zongah cucaah a caan a ṭhat le ṭhat lo zongah a sau pek sau lo pek ah atu chun caan zongah thawngṭha kan i hrawm dih khawh hin thlacamnak kan nei ṭhan rih hna lai, thla kan in campiak ṭhan te hna lai. Zumhnak in Bawipa kan rak orh cio le i timhtuahnak te he Bawipa caan pek tein kan nunnak kan rak sawm tikah hin khuaruahhar thil lian ngan hin na cung ka cungah hin a tuah ko timi te kha hika hin van chim ka duh le cu khuaruahhar thil lian ngan cu thawngṭha na ngaihnak in na co lawng si loin thlacamnak hrimhrim zong in na rak co khawh ve nak hnga ding caah khan nang zong hika hmun ah thlacamnak te he Pathian bia kha rak or ve ko ti kha hika hmun hin van in sawm ka duhmi hna si. Asine asisi ahcun atu ah hika hmun hin thazaang pek ka van in duhmi hna tlang zong kan van tar cangmi kha Thiang Thlarau rianṭuannak le a laksawng le a rianṭuannak kha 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 tu chun caan ah cun kan i ruah hna la ti kha hika hmun hin van in sawm hna ka duh i serial tete bantuk series tete bantuk hin van chim ka duhmi cu Thiang Thlarau laksawng a phunphun a um caah Thiang Thlarau laksawng pawl cu zeithla an si, zeitindah kan nunnak ah rian a ṭuan hei ti bantuk, holh theih lo prophecy hei ti bantuk pawl kha kha pawl kha pakhat hnu pakhat hnu in a ra laimi zarh ah khan van chim thluahmah ka duh ko. Zeicah si ahcun keimah Bible i kan rel mi lawng si loin keimah ka nunnak hrimhrim zong nih khan ka teh ve mi te kha si caah khan kha ka nunnak ka teh ve mi te kha midang ta ka ti lo, keimah ka nunnak Bawipa nih a ka tehter ve mi te kha nan sinah thazaang pe ka van in duh hna i hrawmh zong ka van in duh ve hna le nang na nunnak zongah na teh khawh ve nak hnga ding ca zeitindah na nun nai timhtuah ve lai, na caan zeitindah na timhtuah ve lai timi te kha hika mun hin thazaang pe ka van in duh mi hna si timi te kha hika van chim ta ka duh. Asine sisi ahcun hika ah Bible hmun khat ah kan rel ṭi hna lai i Bible kha nan umnak hmun in van i kau cio law tuchun caan ah Bible cacang tampi pek kan duh hna. Cucaah cun cafung le cauk te kha rak i lak rih u, Bible ca kha rak i lak u. A si khawh si si ahcun hika ah ca ka tetmi tete pawl bantuk hin hika bantuk hin na van hmuh lai i hika ah hin hika hin tihin ca hi bantuk i a tetmi tete sticker pawl na neih a si cun hika sticker pawl tete kha rak i lak rak tenh ve hna law ma cu khawh cun na tenh lawng si loin Bible cacang ka van chim tikah khan atu bantuk tein kulh law rin hna law hi a pawngkam ah khan tampi in ṭial hna. Bible hi a caan ah cun vai ah khi ṭial chiat le rin chiat ah khin kan ruah tawn. A hnawm tukmi hna khi kan ruah rem lo khin kan um tawn i mah kha ruah rem lo in um ding a si lem lo. Zeicah ti si si ahcun mihi Bible ca hi a ngaingai te ti si ahcun na van rel ṭhan tik ka van rel ṭhan tikah kan rinmi hna le kan ṭialmi pawl hna hi a thar in kan nunnak ah a kan. A kan hrilhfiahtu fiannak a kan petu Bible cacang ah khin a van ai cang tawn le cucaah cun van tial le van rin te kha Bible cacang tampi ka van chim lai caah khan ka van chim chung han van tial te van rin te timi te zong kha hika hin ka van in sawm i atu ah Facebook ah hin cun thawngtha kan chim hi pakhat a kal a liam pakhat a kal a thar i van kawl than timi kha a har ngai ngai. Cu hlan ah cun ka chim na cha in telephone tein kan thlah tikah khan YouTube zong ah khan kan tuai kho chih lo le atu tu ahcun hika hin live thlahnak seh te kha kan nei ve cang ca khan Bawipa tha Bawipa nih sunparnak co ko seh. YouTube ah khan kan van tuai chih kan van tuai chih i thawngtha chimmi tete zong kha a hawlnak zong kha a van fawi deuh lai i hika ah kan van chim bantuk khan Gospel Revival Ministry ah khan YouTube ah khan kan van tuai chih i cu hlan i thawngtha kan chimnak le zeidang tete cawnpiaknak kan tuahmi zong kha tampi kha ka khan kan rak chiah ciami a um le kha ka te khan YouTube i kan lu a si si ah cun a hawl kha a van fawi deuh ka ti duhnak mu mah zong ah khan a thar in van zoh ṭhan le Bible ca ka chimmi pawl na ṭial manh lomi le na rel manh lomi zoh ṭhan na duh ahcun khaka hmun khan zoh khawh a si lai. Culawng silo Facebook ah khan na van kawl duh ṭhan ahcun atu hika i kan van thlahnak Abraham Sangnawl sermon page ah khan mah khakha zawn te khan na van kawl ṭhan te la ti kha hika hin ka van in sawm duh ṭhan ta hna. Asine si ahcun tu ah hika hin thlarau thiang thlarau rianṭuannak kong a theitlai a rianṭuannak a theitlai a laksawng kan lakah zeitindah rian a ṭuan timi pawl kong kha tuchun ah cun a zapi tein kan i ruah kho lai lo sinain a tlangpi vuak in kan van chim lai i atu kan van chim na cha khan a ra lai mi ni caan ah khan step pakhat hnu pakhat in teaching type deuh zong khan a si khawh si si ahcun kan lut ṭhan te la ti kha hika hin van in sawm ṭhan hna ka duh. Thiang Thlarau rianṭuannak kong kan chim paoh le Thiang Thlarau laksawng kong kan chim paoh le Thiang Thlarau theitlai kong kan chim paoh ah hin kan kan nunnak ah kan thinlung ah hin zeitindah a siarem lomi khi kan lo tawn khi a siarem lomi van chim ah khin van ceih zong ah khin ceih chia bantuk phun khin a caan ah hin cun kan nunnak ah um tawn. A ngaingai te ti ahcun kha bantuk kha kan um awk ding a si lem lo. Zeicahtiah Bible leng i kan chimmi zong kha a si lo i Bible leng i thazaang kan i pekmi zong kha a si fawn lo. Bible chung i a ummi van lak in Bawipa nih na nun ka nunnak an kan hrilhfiah ning cio in thazaang i pek kha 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 a si ko. Le cucaah cun hika ah Thiang Thlarau rianṭuannak tiah kan chim tikah hin a ngaingai te ti si ahcun atu kan chan cu Thiang Thlarau chan tiah kan auh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruangah dah atu kan chan hi Thiang Thlarau chan tiin kan auh ti si si ahcun Jesuh Khrih cu vawlei ah Pa Pathian nih kha hlan ah biakam hlun ah pa pa chan ah biakam hlun ah pa in a rak i lang i a prophet hna in rian a rak ṭuan i cuticun minung muikeng samkeng zong in vawlei ah hin Pathian nih Pa Pathian nih rian a rak ṭuan caan tampi Cathiang kan rel tikah kan hmuh. Biakam thar kan van luh tikah Jesuh Khrih nih amah mipum hrimhrim ah hin vawlei ah a rak ra le amah mipum hrimhrim in vawlei mi nangmah le keimah sinah vawlei mi vawlei mui lak in vawlei ah rian a rak ṭuan kha kan hmuh. Macun a luan ciami naite ah khan zei thla si a camtuak kan tuah cu Jesuh Khrih vawlei a rat i vailam ah na sual ka sual kha vailam ah khenh chih, na nun ka nun kha vailam ah a khenh chih i cucun thlan ah an phum i nithum hnu i a thawh ṭhan kha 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 Good Friday la thawh ṭhan zong kha atu hi kan kan hman cang i atu camtuak hi zei lio thla si ti si ahcun Jesuh Khrih a thlarau in a zultu hna sinah vawlei i a umpi lio caan hna kha a si. A thlarau in vawlei ah ni 40 chung a umpi hna a si. I a thlarau in vawlei i ni 30 chung a umpi hna hi atu hi a dih rih lo. A umpi cuahmah lio hna a si ko. Hallelujah. A tuak cam kha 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 a si ti ka ti duhnak mu. I cuticun a umpi hna i ni 40 chung a umpi hna i ni 40 ah zeidah a si ti si ahcun Luka thawngṭha a donghnak lei ah van ah a kai tak hna. Van ah a kai tikah zeitindah a zultu pawl cu a cah hna ti si ahcun kha ti van ah ka kai lai ti a ti. Van ah ka kai lai na tein lungrethei le thinphang in um hlah u tiah a ti. Zei ruang ah nan lungre a thei lai lo, zei ruang ah thinphang le lileng in nan um lai lo ti si si ahcun ka rak in kam cang hna kha, ka rak in chimh cangmi hna, ka rak in kamh cangmi hna Thiang Thlarau kha nan sinah ka run thlah lai a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu Thiang Thlarau cu nan sinah ka run thlah lai i cu Thiang Thlarau nih cun vawlei caan dongh tiang, vawlei chan a dongh tiang hi nan sinah an umpi hna lai e ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thih lai ah cawnpiaknak a tuahmi kan hmuhmi cu zei kong dah tampi a cawnpiak hna ti si si ahcun 14nak le 15nak le 16nak na zoh a si si ahcun a thih lai i a cawnpiak min a cawnpiaknak hna a si. 14nak, 15nak, Johan 14nak, Johan 15nak, Johan 16nak na rel a si si ahcun Thiang Thlarau rianṭuannak kong lawng te Jesuh Khrih nih introduce an kan tuahmi kha na hmuh lai. Thiang Thlarau a rat tikah zeitindah rian a ṭuan lai? Thiang Thlarau a rat tikah zeitindah nan nunnak ah bia a chim lai timi kong an kan cawnpiakmi lawngte kha kan hmuh lai. Ma cucun 17nak ah zeidah na hmuh lai ti si ahcun 17nak ah a zultu hna caah thla a camnak. A zultu hna caah thla a cam. Cu lawng a si loin a zumtu thawngṭha a van ngai laimi a van thei lai i a van zum lai mi nangmah le keimah ca zong ah khan thla an kan campiak mi kha 17nak na zoh ahcun na hmuh lai. 17nak 18nak na kal cun Jesuh Khrih kha an tlaih i Gethsemane dum ah Jesuh Khrih kha an tlaih i 19nak lei khin cun na van kal a si si ahcun Pilate hmai i an kalpinak ma cu khawh cun 19 20 ahcun Jesuh Khrih an thahnak 27 ahcun a thawh ṭhan i a hawi le 21 ahcun a thawh ṭhan i a zultu hna sin i a van i langhnak kha na hmuh lai. I ka chim duhmi cu zeithlah si ti si ahcun a thih lai ah hin Thiang Thlarau hi fiang ten a rian ṭuannak a zultu pawl nih an hngalh khawh nak hnga le zei ruangah lungrethei le lileng in an um lo nak hnga ding caah zei ruangah dah an rak hngah lai Thiang Thlarau kha Amah mipum in kaltak hmanh hna sehlaw a thiang thlarau in a umpi ko hna lai zungzal in an kan umpi ko lai nak kong kha fiang tein a cawnpiak hna caah khan a si ti kha hi ka han van chim ka duh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Le cucaah cun thiang thlarau atu kan chan cu thiang thlarau chan ti zongah kan au i cu lawng si loin ni donghnak ni hmadung bik chan ni donghnak ni hmanung bik chan asilo si le velngeihnak chan ti zong in a phunphun in phunthum in mu mah le i ziak ning khan chim chim cio a si i kei kai ziak ngai ve mi cu thiang thlarau thiang thlarau chan ti zong in pa fa thiang thlarau ti in thluachuah pek zong ah pa fa thiang thlarau in thluachuah kan i pe si lo maw le cu caah cun atu kan chan cu thiang thlarau chan tiah kan tinak cu kan Bawipa Jesuh Khrih van ah a kai i van ah a kai in a zultu hna sinah atu ah ka van chim na ka van chim cang bantuk khan Johan 14 15 16 ah a rak kamhmi hna thiang thlarau kha rak hngak ko u tiah a timi hna kha kan hnung zarh ah thiang thlarau rak hngah kha zeitluk in dah a biapit kha a lam rak sial piak a lam kan sial piak cu hngah timi he a biafang ai khat ko i kha kan hngah tikah khan zeitindah kan nunnak ah rian a tuan timi kha kan hnung zarh ah khan kan rak chim cangmi a si. I cuti i kan nun kha kha a chimhmi a cawnpiak hna bantuk te khan an nunnak ah an rak hngah i cuticun zei kan ti la an i 50 nak ah Thiang Thlarau cu vawlei ah a rak ṭum ti kha kan hmuh Pentecost ni ah. Le cu ni thok cun Thiang Thlarau in a zultu hna sinah rian a ṭuan i a umpi peng hna le a Thiang Thlarau in a hruai hna. A hruai hna a zultu chan lawng maw si hlah e atu kan chan tiang zong hi a thiang thlarau in an kan hruai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun atu chan hi thiang thlarau chan tiah zei ruangah dah kan auh ti si ahcun thiang thlarau cu vawlei ah run thlah a si cang caah. Jesuh Khrih cu a mipum in vawlei ah a rak kan umpi i sinabelte in van ah a kai ṭhan cang. Sinabelte in van ah a kai lawng a za maw? Za hlah i a thiang thlarau kha vawlei ah a run thlah ṭhan. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun atu hi a thiang thlarau nang le kei sin i an kan umpinak hi a si. Cu ruangah atu chan hi thiang thlarau chan ti zong i kan auh kan kan auhmi kha a si. I cucaah cu thiang thlarau chan ah cun atu kan chan ah hin nang le kei ah sinah zeitindah rian a ṭuan ti si cun a thiang thlarau in nang le kei sinah rian a ṭuan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A thiang thlarau nang le kei sinah rian a ṭuan caah nangmah le keimah zong nih kan i fian ve ning cu a kan chawnh tikah a thiang thlarau in an kan chawnh ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko co ko seh. A thiang thlarau in an kan chawnh ko lai. An kan hruai tikah lam an kan hmuhsak tikah a thiang thlarau in lam an kan hmuhsak lai. Zeicahtiah atu kan chan cu thiang thlarau chan a si caah a si. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang thlarau kong ah hika an kan cawnpiakmi ah thiang thlarau a theitlai timi kan hmuh i cu lawng a si lo thiang thlarau laksawng timi zong cathiang ah an kan cawnpiak. Thiang thlarau theitlai timi kha a dang te a si ve bantukin thiang thlarau laksawng timi zong kha a dang te a si. Phun hnih a si. Cucu cu Bawipa thlarau nih nangmah le keimah sin i rian a ṭuan tikah ai langh ning kha kan nunnak zumtu hna nunnak i ai lak ning kha a si. Le a laksawng le a theitlai hi kan cawh lo ding kha a biapi tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pakhatnak ah Thiang Thlarau theitlai kong ka van chim ta lai. A laksawng kan luh hlan ah Thiang Thlarau theitlai kong ka van chim ta lai. Cu Thiang Thlarau theitlai le Thiang Thlarau laksawng cu a hrampi cu zeidah a si ti si ahcun kan Bawipa Thlarau in ai thokmi a si. Cu ruangah na nun ka nunnak ah Thiang Thlarau laksawng le Thiang Thlarau theitlai kan chim lengmang tikah hin amah Bawipa i he i ton loin kan nunnak ah hin kan co khawhmi a um lo ti hi ka han van chim ka duh. Kan nunnak ah ai dawh tukmi kan chim lengmangmi hi kan nunnak ah cu Bawipa Thlarau hi i pehtlaihnak i pakhatnak pumkhat sinak kan ngeih hlan lo paoh cu a theitlai kha kan nunnak ah zumtu hna nunnak ah A lang lo i hmuh awk a um lo i a laksawng zong kha hmuh awk a um lo ti kha hika hin thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Johan dal 15, Johan dal 15 ah Johan dal 15 ca nga nak ah cun zeitindah a ti ti si ahcun mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah a um i kei zong an chungah ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si. Zeicahtiah keimah loin nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo tiah a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunpar Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun Thiang Thlarau theitlai tiah kan timi a hrampi ai thoknak cu Bawipa Khrih he kan i pehtlaihnak in a rak ra timi kha van chim ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Thiang Thlarau theitlai, Thiang Thlarau theitlai timi thei tampi kan tlai khawhnak hnga ding caah cun zeidah a herh ti si ahcun a nge a hrampi a simi Khrih he kan i peh a hau. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amah Khrih he kan i peh a hau. Amah Khrih chungah kan nun i nang le kei zong kan chungah Khrih kha a nun ve a herh ti kha hika ah Johan thawngṭha dal 15 caang nga nak zong ah zawn ah an kan chimhmi si. A thar in ka van rel ṭhan lai kha mitsur ruang ti a ti. Cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si tiah a ti. Cu ruangah cun khatlei kan chim kan hrampi cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si i a nge cu nangmah le keimah kha kan si tinak kha a si. A hram kan si kho lo, a hram kan si kho lo, a nge lawng kan si. I cu a nge cu thei a tlai khawh ahohmanh a ti kha ka chung a ummi kei zong an chung i ka um ahcun amah cu thei tampi a tlai khomi cu a si a ti. Chim duhmi cu a hram a simi a nge a ruangpi a simi Khrih ah kan i pehtlaih lawng lawng ah zeidah a si ti si ahcun thei kan tlai kho nang le kei cu thei kan tlai kho amah he kan i pehtlaih i amah chung i kan um lawng lawng ah thei kan tlai kho tiah a ti zeicahtiah a ti keimah lo in nan tuah khawhmi zeihmanh a um lo he hai cu a hai te a tlai khawh nakhnga ding caah cun a hai a nge nih a par nih a hai thei a tlai khawh nakhnga si ahcun a hrampi a kung he ai peh lawng ah a hai a tlai kho. Cu ve bantuk cun mitsur thei zong hi ka a kan tahchunhmi a thei te a tlai khawh nakhnga ding caah cun a par i a thei a tlai khawh nakhnga cun a ruangpi a simi ai pehtlaih lawnglawng ah a tlai kho. Cu ve bantuk cun nangmah le keimah zong hi thlarau theitlai kan duh tukmi theitlai tiah kan timi te hna le thlarau laksawng thiang thlarau laksawng tiah kan ti lengmang mi hna hi zei in dah kan hmuh khawh lai ti si cun a hrampi a simi Khrih Jesuh he kan i pehtlaihnak thawng lawnglawng in kan thei kha a tlai kho lai i cu laksawng cun na nun ka nunnak ah khan a active kho lai, a lang kho lai, ei khawh a si lai, na na chungkhur khar nih an hmuh lai, na innpa chakthlang nih an hmuh khawh lai tinak khi a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa nih cun sunparnak co ko seh. Kha minung chunglei in hmuh khawh a si. Cu kan i pehtlaih cu Bawipa Thiang Thlarau hi kan i pehtlaih Jesuh Khrih cu kan khamhtu le kan Bawi i kan van cohlan bak ah a Thiang Thlarau in na nun kan nunnak ah hmunhma a la i na nun kan nunnak ah hmunhma a la i cu hmunhma a van lak cu minung nih nangmah pumpak nih chunglei in na nunnak ah na run te a ti. Ka chim duhmi cu a theitlai kha thlarau theitlai timi cu thlarau nih a tlaimi thei a si minung theitlai a si lo kha aw kha kan i fian ding ah ka duhmi cu minung theitlai cu ai dang ve ko minung theitlai cu Galati chungah khan a um ve ko kha thlarau theitlai zong Galati chung ṭhiamṭhiam ah a um i cucaah cun minung Thlarau i theitlai timi cu cu hlan ah cun Bawipa Khrih he nang le kei kan i pehtlaih hlan ah cun kan nun i thei a tlaimi cu minung theitlai kha a si ko. A thar in mihi zawn hi kan van rel ṭhan ta lai i Galati dal nga nak kha van kau ṭhan ta u law. Minung theitlai cu um, Galati dal nga hleikuanak relnak hleikuanak nih a timi cu minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko a ti. Kha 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 zei thlah si ti si cun minung thei ei a tlaimi kha si. Khrih he kan i pehtlaih hlan ah kan nun i thei a tlaimi pawl cu zeidah an si ti si cun nu le pa sualnak te hna zeihmanh i nuva si lomi nungak tlangval dirhmun in Macun i theih bal lo i hngalh bal lo mi zu rit ruang i pakhat khat ruang duhur cuainak ruangah tuahmi nu le pa sualnak a ṭha lomi nuva ṭhitumnak ṭha te tuah hlan i a thurhnawmmi tuahsernak kha zeidah an si ti si cun minung theitlai si. Chim duhmi cu minung sining in a chuakmi pawl an si. Cucu cu pawl cu zeidah a si ti si cun minung sining nih a tuah tawnmi nih cu nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, aa dawhcah lomi thil te hna, siasal biaknak te hna, doi le ei te hna, pakhat le pakhat i ral i doh i nahchuah i thinhun mah zawn cio lawng i ruah, ziar i ngeih, zu rit, au khuang cu bantuk thil tampi a ti a ti. Cu bantuk thil tampi a chim thlu lo. Cu bantuk thil tampi hna cu minung Khrih cu kan khamtu le kan bawi kan nunnak i kan cohlan ah kan nunnak a ummi ziaza pawl an si. I khatlei ka chim si cun hi na mihring ka mihring i an theitlai pawl an si. Asina belte in Thiang Thlarau i a theitlai cu zeidah an si? Minung nih an tlai a tlai khawh lomi Thlarau i a theitlai cu zeidah a si ti si ahcun atu ah ka van relmi ka van chim i Galati dal nga cang 20 le cang hnihnak zawn i a ummi kha a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucu cu zeidah a si ti si ahcun dawtnak kha Thlarau Bawipa Thiang Thlarau sinin kan hmuhmi a theitla Thlarau Thiang Thlarau i a theitlai pawl a sining a nature ka ti ko lai. Cucu pawl cu zeidah a si? Dawtnak, lawmhnak a pahnihnak, a pathumnak daihnak, a palinak lungsaunak, a panganak zaangfahnak, a paruknak ṭhatnak, a pasarihnak zumh awk tlakmi sinak, toidornak, mah le mah i tei khawhnak hna hi cucu cu Thiang Thlarau nih a chuahtermi hna cu an si. Khatlei ka si cun Thiang Thlarau nih a tlaitermi thei an si e ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun na nun kan nunnak ah cu nun cu zeitindah nang le kei hi kan nunnak ah Thiang Thlarau thei a tlai ve maw? Keimah ah nan i pe lo si ahcun nan nih cu thei nan tlai kho lai lo, zeihmanh nan tuah kho lai lo. Keimah ah nan i pehtlaih lawnglawng thei tampi nan tlai kho lai. Hi bantuk thei hna hi tampi nan tlai kho lai ti an kan timi kha zeitindah na nun ka nunnak le kan pawngkam nih an hmuh khawh lai timi ahcun a pakhatnak zeitindah an hmuh khawh lai? Zeitindah a pakhatnak minung chunglei in zeitindah na nunnak ah na hmuh khawh lai? Macun lenglei in zeitindah an van teh khawh ve lai timi te kha hika hin ka van chim ṭhan ta rih lai. Minung chunglei in na nunnak ah a pakhatnak Thiang Thlarau he nan i pehtlaihnak nun Bawipa Thlarau nih na chungah an um hnawh ko. Nangmah hi Khrih ah nai peh ko timi nangmah tein pumpak in nai theih khawhnak cu zei theitlai in dah na tah lai ti si ahcun dawtnak le thlarau theitlai a simi dawtnak a pakhatnak, a pahnihnak lawmhnak, a pathumnak daihnak khan na nunnak nai tah khawh lai tinak a si. Na nunnak ah dawtnak na ngei maw? Na nunnak ah cucu cu nangmah na chunglei muru lawng in nai theih khawhmi a si lai. Minung hi aw kan zer tuk cu, minung hi kan zer taktak a si. A leng cun a ṭha ngaimi bia kan chim ko, dawtnak bia a thlummi kan chim ko na tein chunglei taktak in chunglei taktak in a ṭhawngmi dawtnak, a dikmi dawtnak na ngeih le ngeih lo kha a lengmi nih an hmuhpiak kho lo. Nangmah na nunnak te nih na van tehmi a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun nang Khrih he nai peh le peh lo cu kan nunnak ah a pakhatnak zeitindah kan kan teh lai? Midang cung i kan neihmi dawtnak ah khan a si lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu lawng si lo, lawmhnak kan neihmi nak ah khan a si lai. Vawlei nun tham nih cun ai nuam tuk. Zeicatiah taksa nih a duhmi thil paohpaoh kha a tuah tikah taksa cu a diriam le ai nuam tuk. Sina belte in lawmhnak a um maw ti cun a um lo, chunglei ah lawmhnak tling a um kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa he kan i pehtlaihnak nun in a chuakmi cu chunglei ah zeitluk in na har zongah, zeitluk in na ngaihchiat zongah, zeitluk in na lung a kehkuai zongah, zei bantuk dirhmun in na dir zongah na nun ai lawm peng lai. Kha lawmhnak kha mah tein hmuh khawhmi a si lo. Chaw le va in hmuh khawhmi a si lo. Hallelujah. Rian le sining le rank in hmuh khawhmi lawmhnak a si lo. Nai nuam men ko lai cu chaw le va le sining le rank dirhmun in cun nai nuam ngai men ko lai. Kha khi chawva tampi a ngeimi kan i nuam ngai cu te. Fimnak cawn sangnak tuahmi ah khawh kha kan kan i nuamhnak nuamhnak le i lawmhnak timi kha na thleidan khawh ko lai tin ka zumh ko, tampi ka chim ti lai lo. Cucu lawmhnak na ngeihmi cun sela daihnak atu bantuk lio caan ah hin mu, atu ah COVID-19 kong ah e vawlei pumpi kan buai i Atu tiang kanmah Denmark zong ah sianginn kan kai ti lo. Kha US lebang cu tukum chung siang kai a um ti lai lo ti si kha mu. Malay lei zong cu thiam bak. Lockdown, stay home an pe sau thluahmah. Laitlang lei zong cu thiam bak. Vawlei cung hmun zakip ah kha a um kho ti lo. A lin a sa cuk tuk cang, lungre a thei tuk cang. Na lungre a thei lai lo ka tinak a si lo. Kan lungre a thei ko lai. A zaw zong kan zaw kho ko lai. Asina belte chunglei ah daihnak te kan nei peng. Hallelujah! Hnangamnak te kan nei peng. Lawmhnak kan nei peng. Zei ruangah? Zei ruangah kan i ruahchanmi cu hi vawlei thil ah khan a si lo. Van thil a si cang ruangah khan zei bantuk thil kan ton paoh ah kan nunnak ah khan kan i lawm i kan nunnak ah khan daihnak a um. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu daihnak cu minung le minung i pek khawhmi a si lo. Atu bantuk thazaang kan pek tikah hin na nunnak ah ah tiah hnangamnak le daihnak na hmuh ko lai natein a taktak le a ngaingai ni le caan a phak tikah dai te le hnangam tein zawtnak an in tuarter khotu hallelujah zawtnak an teiter khotu lungretheihnak an teiter khotu fahnak teinak an pe khotu hnangamnak an petu cu zei in dah a rat ti si ahcun Bawipa thlarau he kan i pehtlaihnak nun khan a rak rami a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah thlarau theitlai tiah kan timi hi nangmah na nunnak ah a pakhatnak ah hawi dang nih an in hmuh hlan ah na chunglei muru nunnak i na teh dingmi cu dawtnak na ngeihnak le lawmhnak hnangamnak daihnak na ngeihmi ah khan khakha ah khan a muru na chunglei muru in ai langmi a si timi te kha hi kan van chim ka duh. A pahnihnak cu chunglei in lenglei ah hmuh khawhmi a si. Chunglei in na chung in na tehmi kha na leng in an van hmuh khawh lai. Cucu cu na inn chungkhur kha nangmah he ai naih niam mi nih van hmuh khawhmi thil khi a si. Hallelujah. Nangmah he ai naih niam mi na Khrihfabu, na, na fanu, na fapa, na nupi, na pasal, na innpa chakthlang, na hawikom, na rualchan nih an van hmuh khawhmi ah khan a si lai. Cucu cu lungsaunak na ngeihmi ah khan a si lai. Chunglei in lenglei i van hmuh khawhmi, lungsaunak na ngeihmi ah, zaangfahnak na ngeihmi ah, ṭhatnak thil tuahnak na ngeihmi ah khan a si lai. Hallelujah. Cu ruangah cun pei Bawipa he kan i ton tikah khin mu kan lung a sau ning le zaangfahnak mi thlarau tlaumi van hmuh tikah ngui ngui thlak in na u na nau zong a si ṭung lo, na thei balmi nun zong a si lo si ṭung lo, a ca hrang thla na cam piak tikah, duhsaknak na ngeih piak tikah, zei ruangah dah ngui ngui thlak in na ṭah piak thluahmah? Na zaang a fah tuk ruangah ngui ngui thlak na ṭah thluahmah. Na chungchuak fanu fapa hmanh a si ṭung lo e. Zei ruangah tiah khan cun a nangmah khan si ti loin Khrih he nan i pehtlaihnak a theitlai kha na nun kha chunglei in a langh lawng si lo, a lenglei in na pawngkam na na hawinu na hawipa na chungkhar hna nih an rak hmuh ve nak kha si. Hallelujah. A cheu kan pa le nan khuaruah har ka lo maw? A cheu kan nu le hna nan khuaruah har ka lo maw? Nu le pa hna, ziah hme fanu fapa hna nan lungre a thei ko lo maw? Ka nu hi e, ka pa hi e, ka hawinu hi e, hi tluk hin ka nupi he ka pasal hi a lung a sau bal lo e. Zei ruang hme zei tluk i ka ti zong a lung a sau ko i ai in peng ko hnga, ai in peng ko mi hi cu a pakhat khat cu a chim mi a si taktak ko lai e. Oh, a pianthar taktak ko, hrinṭhannak a co taktak ko, Bawipa thlarau hi ai tong taktak ko timi nun khi a langhtertu a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pathumnak ah, a pathumnak thlarau theitlai cu nangmah na chunglei lawng si ti lo. Hallelujah. Chunglei lawng in hmuh khawhmi kha a si ti lo. Macun nangmah he ai naihniam mi lawng nih hmuh khawhmi kha a si ti lo. Zei nih dah a van hmuh khawh ve hoi ti si ahcun an hngal bal lomi hna, an thei bal lomi hna, na phak bal lomi ram, na hngalh bal lomi hna minung lak i na va ṭhut na va dir tikah, zumtu lak a si pek ah, zum lotu lak a va si pek ah, khi na va ṭhut na va dir tik khan na cawlcanghnak bak hin hi nu cu timi danglamnak nun kha na pawngkam nih na theitlai danglamnak theitlai tuahsernak te kha na pawngkam nih an rak hmuh timi te kha van chim ka duh. Cucu cu khoika ah dah a si ti si ahcun zumh awk tlakmi sinak le toidornak le mah le mah i uk khawhnak ah khan a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i uk khawhnak ah khan a si. Zumh awk tlakmi sinak hi nangmah le na chungkhur khar le Khrihfabu le na hngalhmi hna lak ahcun a fawite, a fawite. Asina belte in zumlotu hna lak i kan hawikom zumlotu hna lak zu le sa le pumsa duhnak nomhnaihnak lak i mi ramdang mi hna lak i mi khua mi ram vanlawng cung i citnak te hna hi te ko siu kha e khi phak kan kalnak te hna khi i hmuh lomi mi nih hawikom nih hmuh khawh lonak hohmanh nih an in hmuh bal lonak hmun lam ah na va kalnak zawn te ah khin pei zumh awk tlak mi sinak nun cu na theitlai cu a langh cu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu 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 thlarau theitlai timi kha si. Cucu Paul cu a si khawh si cun Bawipa nih caan ṭha kan pe seh law voi dang ah tam deuh in a cawn cawnpiaknak zong in kan tuah ṭhan te lai. Cucu cu thlarau theitlai timi kha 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 Paul kha an si ti kha hi kan van chim ka duh. I cucu cu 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 thlarau theitlai timi kan si. Cu thlarau theitlai cu Khrih Jesuh he kan i ton, Bawipa Thiang Thlarau he kan i hawikom, Bawipa he i pu i pakhat sinak nun kan neih bak in cu theitlai hna cu pakhat hnu pakhat hnu pakhat hnu in kan nunnak ah khan a theitlai kha an lang thluahmah timi te kha mah kha thlarau theitlai kha van chim ka duhmi si. Kha si ne cun thlarau laksawng timi ah kan kar lai. Thlarau laksawng part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, part 6 in kan ṭhen te lai i a ra lai mi ni le caan ah part amah tete in a serial ning in kan van chim ṭhan te lai. I atu ah van chim ka duhmi cu thlarau laksawng timi ah kan lut cang lai. Cu thlarau laksawng cu khoika dah kan hmuh ti si ahcun Korin kuat khat dal 12 caang riat le caang riat in caang hra ah kan hmuh. Macun Efesa dal li caang 11 chungah kan hmuh. Cucun Rom dal 12 caang ruk in caang riatnak ah kan hmuh. Cucu cu Thiang Thlarau a laksawng pawl Paul nih an kan cawnpiakmi cakuat chungah an kan cawnpiakmi a laksawng pawl khan si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha ka van chim ṭhan lai. Korin kuat khat dal 12 caang riat in caang hra. Efesa dal li in caang 11. Rom dal 12 caang ruk in caang riatnak kha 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 kan van hmuhmi a si. I cu thlarau laksawng zongah cun Bible lei nih zeitindah an kan ṭhenpiak ti si si ahcun Korin kuat khat dal 12 caang riat in caang hranak hi spiritual gift timi thlarau laksawng phun kua Korin kuat khat chungah kan hmuh i ministry gift timi Pathian rian kan ṭuannak ah Bawipa nih a herh a rian kan ṭuannak ah a herh tiah timi ministry gift timi panga phun nga ministry gift phun nga cu khoika hla kan hmuh ti si ahcun Efesa dal li caang 11 nak zong ah khan kan hmuh. Macun motivation gift tiah kan timi motivation gift cu motivation timi hi nangmah zong nih khan van i leh ve law lungthawhter ti thinlung mi lut lak in chimh mi chimh timi kha dictionary nih an kan an kan kan Lai dictionary nih an kan tial piak mi a si i seiun sa lak in seiun sa lak in mi nunnak ah nun cawng ding lak in mi lung thawhter ding lak in khatlei ka chim cun amah nih ai nunpi ve ding lak in kan ti ko lai cu makha kha laksawng motivation gift phun sarih kha Rome 12 paruk in pariat ah khan kan hmuhmi a si. Cucu cu thlarau laksawng tiah kan timi a si. I thlarau theitlai tiah kan timi cu ka van chim cang. Thlarau theitlai cu khoika dah kan hmuh ti si ahcun atu ah ka van ka, kan van relmi Galati dal nga caang 20 le caang hnihnak kha makha zawn i caang 20 le caang thumnak kha makha kha thlarau theitlai tiah timi a si i thlarau laksawng tiah ka timi cu atu na i ka van chimmi pawl kha an si. Kha cu thlarau laksawng ah cun a pakhatnak ah van zoh ta hna usih ti ka duhmi cu Paul nih zeitindah an kan ti ti si ahcun Korin kuat khat Korin kuat khat dal 14 caang 11 caang khatnak Korin kuat khat dal 14 caang khatnak kha kan van rel ta hmanh lai mu. Cu ahcun zeitindah Paul nih an kan ti ti si ahcun thlarau laksawng hmuh awk kha i zuam mu ti an kan ti. Hallelujah. Zoh hmanh u. Thiang thlarau laksawng hmuh awk kha i zuam u tiah an kan fial cu. Cucaah cun laksawng tiah kan timi te hna hi atu nai ka van chim dihmi thiang thlarau laksawng hi Paul nih an kan cawnpiakmi le an kan forhfial ni ahcun kha laksawng kha hmuh awkah i zuam u ti an kan ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hmuh awk i zuam u ti an kan ti. Kha 12nak kha kan van zoh hmanh ah Korin kuat khat a ngan 14 a hme 12nak zawn ah khan zeitindah Korin khuami hna cu a ti hna ti cun thlarau laksawng hmuh a duh ngaingai mi nan si kha kan nan si kha ka hngalh. Cucaah a ti zeidang zeidang nakin Khrihfabu pi a ṭhanchotertu ding laksawng kha duh khun u tiah kan duh hna tiah a ti. Kha ka van chim cang lai. Laksawng timi hi atu caan ah Thiang Thlarau laksawng kong ah kan van chim tik le thazaang kan i pek tikah hin minung tampi kan nunnak ṭihnak phannak chungah kan kal tawn. Ma cun atu ka chim na cha khan Thiang Thlarau laksawng kan van ti tikah cun phun dang pi ah khin kan ruah cang. A cheu cu co kan duh tuk i a cheu nih cun kan ṭih. Kan ṭih lawng si loin kan nunnak ah kan cohlang duh hna lo. Asinain belte in hika ah Paul nih an kan cawnpiakmi cu zeitindah a ti atu a pakhatnak ka van rel bantuk khan thlarau laksawng hmuh awk kha i zuam hna u ti a ti. Thlarau laksawng hmuh awk kha i zuam u. Zuam lawng an kan fial si lo. Hika zawn ah a timi cu um, Korin khua a hmuhmi hna cu thlarau laksawng hmuh a duh ngaingai mi nan si kha ka hngalh ka hngal cu caah cun na ti zeidang zeidang nak in na ti Khrihfabu pi a ṭhanchotertu ding laksawng kha duh khun u tiah kan duh piak hna ti a duh piak nak hna zong kha a chimh hna. I cucaah cun nang le kei nih hin ṭih ding zong a si fawn lo. Kan nunnak ah a laksawng a si caah laksawng cu ahodah a duh lomi kan um. Atu a ra laimi zarhpini cu atu hi nu le ni hna ni a si cang. Nu le hna ni a si cang i minung tampi nih nu le ni ahcun laksawng co kan duh cio. I ka fale kha atu kha ka van ka van capo hna i nai kan hrawng cu inn kan umnak ah zei kan tuah zong kha kan thei ti lo le zei kan tuah zong kan theih ti lo tikah khan nu le ni le ni lo zong kan i thei ti lo. A caan ahcun zarhteni caan zong kan thei ti lo. A caan ahcun zarhpini caan zong thei lo in kan thinlung khi a vaivuan ngaingai. Le nu le ni si cang natein pangpar te zong nan ka pe lo tiah ka hei ti cu hna in a ka nu an ti le a si atu hi zarhpini ai si le mu ka kan i capo nak bia ka chim duhmi cu kanmah nu le ni ah kha laksawng a mun a duh lomi kan um lo. Ka nau nu nih tuzing ah ca a van ka kuat mi cu kha hmaizarh cu nu le ni a si cang lai le ka nu kha laksawng rak kua u tiah a van ka ti cu kha van tuah nawn le cu ca cun kan nu le cio zong nih hin laksawng timi hi an rak duh dih. A no he upa he tar he laksawng a duh lomi ahohmanh kan um lo. Ngakchia he laksawng kan duh dih. Cu ve bantuk zei ruangah laksawng cu a sunlawi tuk caah a si. Cu ve bantuk cun hika zawn ah hin Bawipa Thiang Thlarau laksawng rak duh ve hi co awk i rak i zuam ve zong hi rak duh ve hi a duh awk ve hrimhrim ning kan si ti kha hika an thazaang kan pek duhmi hna a si. Ṭih hlah u, laksawng cu kan duh dih bantukin Bawipa minung le minung laksawng kan i pekmi hmanh cu tluk in kan duh a si si ahcun Bawipa Thiang Thlarau nih an kan pekmi laksawng chinchin cu ziah zeitindah duh loin kan um lai? A sunglawi tuk lo maw? Duh chinchin ding a si lo maw ti kha hika hmun hin thazaang pek kan duhmi hna si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu laksawng cu zeitindah hika hin zei pawl dah an si timi kha hika hin ka van chim lai. Cu Thiang Thlarau laksawng cu Korin kuat khat dal 12 cang sarih in cang 11nak ah zeitindah an kan ti ti si ahcun cu Thiang Thlarau laksawng zong cu Khrih he i pehtlaihnak nun na ngeih lo si cun na nunnak ah a lang kho lo. Thlarau theitlai bantuk a si. Cu thlarau thei cu Khrih he pumkhat sinak, Jesuh Khrih khamhnak kan co hnu lawnglawng ah thei kan tlai khawh ve bantukin thlarau laksawng timi cu thlarau nunnak kan nunnak ah na nunnak ah hmunhma a lak hnu lawnglawng i pakhat nunnak kan si hnu lawnglawng ah khatlei ka chim a si si cun zumtu lawnglawng nih cun khatlei biadang deuh ka van i hlan ṭhan a si cun a piangthar cangmi a hrin ṭhan cangmi lawnglawng nih thlarau thei hi tlai khawh a si i thlarau laksawng zong hi hmuh khawh a si ti kha hi ka han thazaang pe ka van in duhmi hna a si. Zumtu simi lawnglawng nih thlarau laksawng hi hmuh khawh a si. Cu ruangah cun Korin kuat khat dal 12 cang sarih cang 11nak ah zeitindah a ti? Thlarau thiang thlarau kan chung i a um kha phun khat khat in aa langh cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak caah khan a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thiang Thlarau na nun ka nun ah i pakhatnak Bawipa nih Thiang Thlarau nih hmunhma a lak cang. Khatlei ka si cun kan pianthar cangnak, kan hrin ṭhan cangnak, zumtu Khrihfa kan si cangnak kha na kan chung in a ti a um kha phun khat khat in ai langh cio. Na nun kan nunnak khan ai langh cio ding a si tinak a si. Zumtu a simi paohpaoh nih hi thil hi na nun kan nunnak ah hmuh khawh ding an si awk a si ti kha khatlei ahcun Paul nih Korin kuat khat dal 12 cang sarih cang 11nak chungah an kan cawnpiakmi a si ti deuh kha a thar in van chim ṭhan ka duh. Cucu cu a pakhatnak ah zeidah a si ti si ahcun thlarau nih cun a ti pakhat cu a pakhatnak ah cun zeidah a si? Fimnak bia chim thiamnak a ti. Fimnak bia chim thiamnak kha kan nunnak ah a lang e ti a pek a ti. Kha pakhatnak cucu a lang na nun ka nunnak ah hmuh khawhmi a si. A tampi lakah pakhat cio in tiah ka ti aw phun khat khat in ai langh cio tiah ka ti kha mu. A caan ah cun phun hnih zong in ai langh ko men lai. A zate zong in a cheu nunnak cun a lang ve men ko lai. A cheu nunnak cun phun khat te lawng phun hnih te lawng zong hmuh khawh a si ve men ko lai. Cucu cu a ruah awk ka thei lo. Cucu Bawipa Thiang Thlarau le pumpak nunnak cio kan i pehtlaihnak an a si timi kha van chim ka duh. A pakhatnak ah a timi cu fimnak bia chim thiamnak kha a pahnihnak cun hngalhnak biathuk fiang lak in chim thiamnak Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pathumnak zumhnak kha a palinak ah zeidah a si damter khawhnak mizaw damter khawhnak a ti. Macun a panganak cu zeidah a si khuaruahhar tuah khawhnak kha thil khuaruahhar tuahnak kha a si. A paruknak ah zeidah a si Pathian bia chim thiamnak. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pasarihnak ah thlarau sinin a rak rami laksawng a si maw a si lo timi thleidan khawhnak kha a si ti. Bawipa nih sunparnak co seh. A pariatnak ah holh theih loin holh khawhnak. A pakuanak ah holh thei loin chimmi leh khawhnak timi kha a si. Hallelujah! Hika zawn ah holh theih lo kong he tawite thazaang pek ka van in duh ta hna. Atu ah holh theih lo kong tampi ca ṭialmi tete zong kan um i chimmi tete zong tampi an um. I keimah zong hi holh theih lo cu ka rak ṭih. Ka ṭih lawng si loin ka duh lo. An holh dan zong hi ka duh lo. An cawlcangh dan zong hi ka duh lo. I cu ruangah cun ka nunnak ah thlarau laksawng a si timi cathiang chungah a um ko na tein ka nunnak ah ka rak cohlang kho tuk lo. Bible siang fundamental sianginn ah Bible sianginn ka rak kai cang ca ka rak kai bal caah fundamental Bible sianginn ah an kan cawnpiak ning ah cun Thiang Thlarau laksawng pawl Bible ca um ko na tein Bible ca hin a um ko sina belte a lo cang ti si zultu hna chan ah khan a lo cang a um ti lo ti si zultu hna chan tiang lawng kha si zultu hna chan pin kha cu Thiang Thlarau laksawng a um ti lo ti kha tampi in van chim ah khan cun a kau tuk caah a tawinak le a fian deuhnak in ka van chim lai a um ti lo ti kha si i cu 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 keimah zong kha an ka cawn cu cawnnak ah cun keimah zong kha a um ve mi cu cawnnak tang ah cun a um ve mi ka si i Ma cuticun Rangoon ah Siaci Lian Sai khi ka pu a si i ka pu le sinah Bible sianginn ka kai. I cu ka kai an nih cu fundamental sianginn kha si ve ti lo Pentecostal sianginn kha si ve hoi cang. Pentecostal sianginn a si tikah thlarau rian ṭuannak kha tampi holh thei lo in an holh thla an cam pakhat le pakhat thla an cam phung an tlu. Kha pawl ka hmuh te khan kei cu ka duh ti lo. A hnu lei te khan ka dir le siangngakchia i pumhnak ma cun pumhnak thlacamnak atu bantuk an tuah te khan kei kha ka duh ti lo an hnu lei te khan ka dir hna le ka ngiat hna le thla an van cam holh theih lo in an van holh ma cu khawh cun thla an van an cam piak phung an tluk cun vung ka ti le ka tlik tak cang hna ka duh ti lo ka tli cang ka tli le ka duh ti lo ka tli zeitin he kan tuah la cawn lio le vei zong ah mati khi a zam lengmang le tiah an ti le siaci nih a timi cu ah khata khan khan hei um ko seh amah khan um ko seh ani cu hei ti duh hlah u tiah an ka ti le khata khan keimah thlah khan an ka thlah sawh ko zeicahtiah cun a rak ka hngalh a rak ka hngalh le salai cu ti ka sining kha le cucaah cun khi kha ti bantuk in holh theih lo hei ti bantuk tluk hei ti kha fundamental i ka cawn lawng siang kan kainak i an kan cawnpiaknak lawng si loin keimah ka nunnak hrimhrim nih khan khi ka rak cohlang kho lo kha dirhmun kha ka rak phak khawh ve lo caah khan ka nunnak ah zei kan ti la ka rak cohlang kho lo kha rak si. Asina belte in khata khan kan um ko kan um ko i cuticun Malaysia kan van ra Malaysia kan van ra i Malaysia in kan van ra i Malaysia kum zeimawzat kan um Malaysia kum thum kum li kum thum chung ka um i Malaysia kum thum chungah ka um i rian kan tuan i cuticun Bible he zong khan kan i hlat ngaingai ko thlacamnak mino rian tuannak ah cun he kai tel ve e Malaysia mino rian tuannak zongah mino upa zong kan tuan ko rian tuannak zong a si khawh chung in Khrihfabu ah CCF ah kan i tel ko asina belte in Bible siang kan rak kai bantuk he cun Bible rel le thlacam he cun kai hlat ngaingai. I Malaysia in kum thong hnih le kum li February ah Denmark hi kan rak pha. Denmark hi kan pha i Denmark ah cun kan um i Denmark kan phak ka zong ah cun ram ram Bible kan rel i thla cu kan cam ko na tein cuti ngaingai Bible rel le thlacamnak nun in kan nun kha a kal lem lo. Tam deuh cu Denmark holh cawnnak, Denmark ca cawnnak le ma cu khawh cun rian deuh ah khan kan caan kha khata khan a rak kal ko. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭha tuk i 2009 kan van lut. 2009 kan van ka ngaithiam u, 2009 a dongh lei 2010 ah zeidah kan ton ti si ahcun Khrihfabu ah khuaruahhar in Thiang Thlarau revival kan co. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Revival kan co. I cu revival kan co i khuaruahhar in kan Khrihfabu ah khan Thiang Thlarau rianṭuannak kha a tlung. I cu cu ahcun keimah ka nunnak zong kha tampi a van ka thar chuah i cu ahcun thlacamnak le Bible relnak nih khan ka nun kha a van ka thawt thluahmah ṭhan cang. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. I voikhat cu tette zong ka khan lengmang i hika hin a tampi a theimi zong nan um lai i tuchun ah nolh ṭhan ka van duh ko. Thla an ka campiak i kan Khrihfabu ah ngakchia tete mino tete an si i cu lio ah cun Denmark an rak phak ah hin kum nga a simi hna, kum sarih a simi hna an si ko, kum riat hna a simi an si ko, ngakchia tein an rak pha i holh theih lo zong a thei bal lomi, thlacam tluk zong a hngal bal lomi, hallelujah amen zong a um bal lomi, hlasak i kutbeng le khi au le lam zong kha zeihmanh a thei bal lomi ngakchia pawl a rak rami kan si. Kan Khrihfabu zong ah cucu kan nei lo. Cu ngei lo in revival khuaruahhar kan Khrihfabu a van tlun tikah khan khanhang kha ngakchia pawl tiah kan timi hna kha kum 13 hna an van si, 14 15 hna an van si, 13 14 15 tete cu khuaruahhar in Bawipa nih an nunnak ah rian a ṭuan le holh theih lo in an holh, hmuhnak hna kha an ngei cang, vision hna kha an hmu cang, biaphuan te hna kha an van ngei cang. Cucu biaphuan le vision an van hmuh le kha bantuk an ngei ah khan zeidah a cang ti si ahcun he tiah keimah kha an ka auh ko cang. Ka nu Monica nu, ka nu Monica nu, Bawipa nih an herh tiah an ka ti i he tiah khan an ka ṭah cang. He ti an ka ṭah cang, he tiah thla an ka khi thlacam ah khan an ka au cang. Thla an cam tikah zeitluk in dah ka nunnak ah hin ka theih khawh ti si ahcun hla kan van i pum i hla kan van sa i a van dih lai bak ah khin hi hna pawl nih ka nu Monica nu ti an au la le thlacam ah an ka hoi kho an ka ṭhan hoi ko la ti kha ka theih cang. Ka theih caah khan a caan ahcun leng hna ving ka ti le ka chuah tak hna, motor chung nak hin ka va ṭhut tak hna. I cuticun ka um i cu ngakchia tete cu ka huat tuk ning hna hi khuaruahhar a si. Zei ruangah thlacam kip paoh ah an ṭap, thlacam kip paoh ah holh theih lo in an holh, thlacam kip paoh ah ka nu Monica nu na nun kan hmu e an ti le khat khan thla an ka cam hnawh, an ka ṭah hnawh lengmang na a huat in kha ngakchia pawl kha ka huat cang hna a donghnak ahcun. Cu tikah kan nunnak a rak rami cu ziah Bawipa matin a si ṭung lo. Ziah matihin mi huat in um ding ka si ṭung lo. Mah le mah zong i zaangfak le ngaihchian ka um ding si ṭung lo. Ziah thla cam in Bible relnak in Bawipa hihi thil hi nangmah nih zeidah na duhmi a si? Bawipa keimah ka nunnak bak ka chawn tuah. Keimah ka nunnak ah bia chim tuah. Ka nunnak bak ah Bawipa rian ṭuan tuah tiin Bawipa ka hal ning a si lo maw ti kha ka nunnak a rak ra. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah ka tuahmi cu zeidah a si ti cun rawl ka ul. Rawl ka ul i rawl ul in thla ka cam. Rawl ul in thla ka cam i rawl ul in thla ka cam cuahmah lio ah kan nun i a rak rami cu hallelujah tiin voi sarih au ti kha ka nunnak a rak ra. Kut thlir in hallelujah tiah voi sarih in au timi kha ka nunnak a rak ra. Cu ahcun thih ka ngamh. Zei ruangah? Kut thlir ka duh lo, hallelujah zong ka duh lo. Thiang Thlarau laksawng zong ka ṭih, ka duh lo, ka duh lo lawng si loin ka ṭih. Holh theih lo zong ka ṭih. Mizaw damternak an timi cu ka zum ko nain ka zum thlu lo, zeicahtiah keimah ka nunnak nih ka teh bal ve lo ca. A zaw i kei cu ka dam timi ka hmuh na an dam bak cu ka hmuh ko na sina belte in an i titer ko la hi ti bantuk hin ka nunnak a um. Zei ruang tiah keimah ka nunnak nih ka tem ka te ka teh ve lo ruangah ka zum kho hna lo. I cu dirhmun ah cun ka dir i cu lio ah cun cu tluk in ka duh lomi Hallelujah timi au le voi sarih au kut thlir hrimhrim cu ka duh hrimhrim lomi a si. Cucu ah ka nunnak a rak rat tikah ka nun ah saupi khuaruahnak ka ngei. Kai ruat ta i kai ruah hnu ah thla ka cam i kan nun i a rami cu ya atu bantuk lio caan ah hin zei ruangah dah Ka nunnak kai ruah ding si ṭung lo. Bawipa aw theih ka duh ruangah rawl ka ul i Bawipa he Bawipa sinah thla ka cam a si lo maw? Bawipa nih a herh a ti ruangah pei a si lai. Zei ruangah hallelujah cu Bawipa thangṭhat siseh ti pei a si ko cu. Kut thlir in Bawipa cu a biakinn ah khan thangṭhat u tiah pei Salm caṭialtu zong nih an kan fial ko cu. Fial pei kan si ko cu. Zei ruang dah kut thlir in Bawipa thangṭhat cu ka duh lo ti kha ka nunnak ah a rak ra. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah cu le cangka te cun ka kut cu kai thlir i hallelujah timi cu voi sarih ka au i hallelujah voi sarih ka au bak in ka lei hi amah tein ai cawl thluahmah le holh theih loin ka holh ko. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Holh theih loin ka holh thluahmah le ka mit kha kai chinh tikah ka thinlung i a rami cu zia ka mit kai chinh ruangah maw holh theih lo ka holh hnga ti kha ka nun ah a rak ra. Ka mit i au ning le holh theih lo hi a lo ko la ti phun khin ka nunnak ah a rak ra le ka ṭih pah hoi. Asina belte in ka hna a ngam, ka chunglei daihnak in a khat. Zei ruangah dah daihnak in a khat le ka chunglei a hna a ngam ti si si ahcun cu holh theih lo timi cu Bible ka relnak ah ka hmuh caah Cathiang chungah Bawipa nih thaw a chuah hnawhmi Cathiang chungah holh theih lo kha fiang tein ka hmuh caah a si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun pei hika hin zeitindah a ti ti si ahcun Paul nih zeitindah a ti ti si ahcun Korin kuat khat dal 14 cang 18 nak kha van rel hmanh. Korin kuat khat dal 14 cang 18 nak ah Paul nih zeitindah a ti ti si ahcun nan mah nak in a ti, nan Korin khuami hna nan mah nak in mu a ti, holh theih lo in tampi in ka holh deuh caah Pathian cu ka lawmh ko ee. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Korin kuat khat dal 14 cang 18 nak, nanmah nak in holh thei lo in tampi ka holh deuh caah Pathian cu ka lawmh ko ti a ti. Cu ruangah cun ya mithiang Paul zong nih holh thei lo in a holh caah pei Bawipa sinah lawmhnak bia a chim ko hi ti kha hika hin thazaang ka van lak ṭhan mi a si. Ma cun zeitindah a ti ṭhan ti si si ahcun holh thei lo kan holh tikah hin a ngaingai te si ahcun atu ah ka van rel thlu dih kho lai lo i hika zawn i na van rel thluahmah a si si ahcun cu holh thei lo kan holh tikah a ti, pakhat le pakhat Pa Pathian sin Bawipa he kan i chawnh kha si. Bawipa sin i bia kan chim kha si ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka rel thlu dih lai lo caah Korin kuat khat dal 14 kha rak rel thlu dih cikcek kha khan tampi na hmuh khawh lai. Korin kuat khat dal 14 kha rak rel tuah, tampi fiannak Bawipa nih an pek ko lai. E a timi cu ruangah cun ka nunnak ah a rak rami cu ka hna a ngam. Zei ruang hlah ka hna a ngam ti si cun Paul zong nih holh thei loin Korin khuami nak hna tam deuh hmanh a holh caah khan Bawipa a thangṭhatnak kha a si caah a si. Cu lawng a si lo, holh thei lo kha Cathiang chungah tampi hmun tampi ah kan hmuh ko caah a si. Kha caah khan kan hna a ngam. Amah belte tu cu keimah tu nih ka van co tikah khan mi dang i kha hlan i ka rak hmuhmi na an co tukmi ka duh lomi tu kha a rak si. I a zumh zong ka rak zum fawn hna lomi kha a si. Asina belte in keimah kan nunnak nih ka van co tik tikah cun ka lungsi a vang maw ti si cun ka lungsi a vang lo. Daihnak in ka khat ko, ka chunglei cu ai lawm ko na tein ka nun kha a khuaruahhar. Zei ruangah ziah holh thei lo um ti lo ti an ti ṭung. Ziah Bible siang ka kainak ah holh thei lo um ti lo an ti an ti ṭung. Ziah zeitindah a si, rual u thlacamnak in Bawipa ka hawl cuahmah lio ah zeitindah atu bantuk holh thei lo hi ka ngah ning a si ne ti kha ka nunnak a rak ra ṭhan. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Rom dal riatnak ah cun zeitindah a ti? A fapa hmanh hi an kan pek a si si ahcun thil dang vialte hi pe loin an kan um hnga maw? Cu ruangah ka nunnak ah kai fian tukmi cu Bawipa thlarau laksawng holh theih lo Bawipa nih a ka pek tikah hin keimah mualphonak ding ca a si lai lo ti hi kai fiang tuk. Hallelujah! Zumtu nu le pa hna, zumtu fanu fapa vialte hna thazaang pek ka van in duh. Zumtu nu le pa vialte hna, thlarau laksawng na co ko si cun i lawm. Bawipa nih a thlarau laksawng an pekmi kha nangmah pum i sersiamnak ding ca le Khrihfabu pi a ṭhanchonak ding ca sersiamnak ding ca le Pathian mi le fa hna sersiamnak ding ca Bawipa nih thlarau laksawng an pekmi a si kha. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun i lawm, i lawm, i lawm. Hallelujah! Thazaang pek kan duh. I lawm. Zei ruangah dah kan i lawmh awk a si? Kan nun an kan sersiamtu a si caah a si. Cu holh thei lo ka van holh bak cun ka mit kai au. Zei tlawmpal ah a van lo, tlawmpal ah thla ka cam ṭhan, tlawmpal ah ka holh theih lo cu a chuak ṭhan. Cu holh theih lo ka holh lio ah cun kan nunnak ah zeidah a rak ra ti si si ahcun kan nunnak ah hmuhnak ka rak ngei. I Cucu cucu hmuhnak cu zeidah a si ti si cun cu holh theih lo laksawng in Khrihfabu ah Khrihfa upa dong hnih in a va kal i thlacam kha a rak ra. Khrihfabu in dong hnih i va kal i thlacamnak ka rak ra. Cu ruangah cun hmuhnak timi hi aw hngalhnak timi hi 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 pei a si hi timi kha tu thlarau laksawng a tanglei tampi ka van rel rih lai. Ministry gift timi ka van chim rih lo. Ma cu khawh cun a tanglei ah a um rihmi motivation gift zong kha ka chim rih lo hi aw. A caan hi atu hi a van kal pah thluahmah. A poi lo, hmaizarh lei zong ah kan van peh ṭhan thiam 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 rih te ko lai. I kha kan van kal ka kal i cuka cu ka duh lo tuk na tein zei ruangah dah cu in mi in va kal i thlacam ka duh lo ti si cun keimah nun kha kai veng. An timi cu e khi Monica nu cu khi holh theih lo a soi a soi a soi le khi Thiang Thlarau rian ṭuannak a soi a soi le khi atu ahcun amah nunnak ah a co ve cang le a zum a zum hna lo le atu cu amah nun khi e khi holh theih lo in a holh ve cang khi khi mi inn kip ah a kal le thlacam in a vak ve cang khi ti kha an ka soi lai ti kha ka phan tuk caah khan ka nun i mi inn va kal i thla va cam zong kha cu chun i rawl ka ulh lio i thla ka camnak i kan nunnak ka hmuh ko na tein ka duh lonak kha si kai chang chih. Asina belte in zeidah a can ti si ahcun ka nunnak ah khan a um lengmang i ka ka celh ti lo. Monica pa a rak ra, Monica pa a rak rawi i ka chim cu Monica pa ka ti, Bawipa nih ka nunnak ah dawh atu hi thla ka cam i tu chun rawl kawl i thla ka camnak ah dawh atu hi Bawipa nih thlarau laksawng ah ka pek i holh thei lo in ka holh tiah ka ti khan Monica pa zong nih a ka lawmhpi tuk i kha ra lo Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim la ka ti. Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim. Cu tikah ka chimmi kha Khrihfa upa inn pahnih va kal i thla va cam ding kha Bawipa nih kan nunnak ah rian a ṭuan ko nain ka duh lo e timi van chim ding kha ka chim lomi kha ka siarem ti lo. Hlen bantuk ah ka ruah cang caah kha ca khan a zeiti si poah ka ti ka van chim ṭhan tikah khan zeitindah Monica pa nih a ka ti ti cun ka chim i ka ka chim tikah khan ka zum lo tiin ka thok. Ka zum lo tiah ka van ti bak ah khan zeidah a cang ti cun ka zum lo cu inn ah cun Monica pa tu chun thla ka cam lio ah khan daw tiah ka til. Ka zum lo ti chim ka van i timh bak ah khan ka lei bak hi ka dang ah ai benh a si. Hallelujah, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ka lei hi ka dang ah ai benh i ka ti lo, ka holh kho ti lo. Ka lei kha ka dang ah ai benh i ka holh kho ti lo i ka fanu Monica a ṭap, Victor a ṭap, ngakchia tete an si. Monica pa lungre thei tuk cang, zeidah cang, zeidah cang a ka ti i cafung le ca catlap kha rak ka pe tuah ka ti. Catlap le cafung kha a ka pek i ka ṭial i Monica pa ma cutin dawh ka zum lo tiah ka ti la ka ti le atu hi ka lei matin a um a si cu tiah ka ti le Monica pa nih ca ka ṭialmi cu ka ca ka ṭial piak le Monica pa nih a ka timi cu Monica nu ya Bawipa nih an hawikom le Thiang Thlarau he na nun ah rian a ṭuan cuahmah le zei ruang dah zum lo in le lungkhon in keimah tinak na um la a phung si lo. Bawipa nih na nunnak ah rian an fialmi hi a herh a ti ruangah dawh a si lai, nangmah mualphonak ding caah a si lai lo a ti. Hallelujah, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tho kan i tim hna lai ti a ti i motor kan i mongh i kan va kal i ka khuaruah a har tukmi cu zeidah a si ti cun Thiang Thlarau rianṭuannak ka khuaruah a har taktak a si. Kan va kal i an inn chung kan luh bak hin lam kan kal chung vialte ka lei ka dang i ai benhmi a tla lo a si. An inn chung kan va luh bak le inn chung kan luh bak hleihlak kan kai chung zong hi ka lei cu ka dang ah ai benh peng ko. Innka kan van on an inn chung kan van luh bak ah khan zeidah a cang ti cun ka lei cu a tla le ṭha tein ka holh kho. Hallelujah, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ni thok in ka tin comi cu zeidah a si ti si ahcun cucu khawh cun cucu cu nithum ni zan ah khan a si. Nilin ni a si, ningan ni kha thlacam Khrihfabu thlacam ah kan van i tong cang hna. Khrihfabu thlacam ah cun kan van i tong i Khrihfabu cu thla cam ah cun kan van i tong i cu thlacamnak ah cun zei thluachuah dah ka co ti si ahcun khuaruahhar in thlarau ram hmuh khawhnak Bawipa nih a ka pek. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh, laksawng ka hmuh ṭhan. Mi nun hmuh khawhnak timi kha hmuh khawhnak kha ka sinah a rak ra ṭhan. I ka van zoh ciammam hna i an nun an thinlung le a hlan i a rak cangmi kha Bawipa nih khan video bantukin a ka piah thluahmah a si. Laitlang lei i an nu le an sining zong kha atu bantuk hitin ka ṭhu nain ka hmaika i video ka zoh bantukin innchungkhur khar sining kha Bawipa nih a ka zohter dih cikcek. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung thinlung vialte kha video zoh i minung thinlung kan hmuh bantuk hin a ka hmuhter dih cikcek. Cucu laksawng cu Bawipa nih holh theih loin cu laksawng ah cun Bawipa nih ka nun a van ka hruai. A step step tein a ka hruai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu hlan ah cun thawngṭha ka chim tikah hin mi nih pathum, mi nih panga ka chim kho lo. Um e vei khi vei mu tiin ka thok ciammam le vei mu vei khi ka ti le hrawnghrang ka ti le ka vaivuan ti le thawngṭha hi chim awk ka ngei lo. Chim ding zong ka ngei lo. Thla ka cam te khan a ka thir tuk le ka khup a thir le ka aw a thir le a ka thir tuk le oh ka ti le ka thir thluahmah le thawngṭha zong ka chim kho lo. Cu dirhmun ah cun ka rak dir. Asina belte in Thiang Thlarau laksawng ka van co hnu ah pakhat hnu ka pakhat hnu kan nunnak ah Bawipa rian ka ṭuannak ah kan nun ka thinlung keimah Bawipa he kan i pehtlaihnak ah a ka sersiam lawng si loin a rian ka ṭuannak ah a herh a timi thlarau laksawng pakhat hnu pakhat a ka chap thluahmah kha ka nunnak ah ka van tin co. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu ah hin nazi pakhat hrawng thawngṭha kan chimh hna i kha van tuak to nazi pakhat thawngṭha hi keimah nu nih cawnnak zong a ngei ve lomi fimnak minung sinak zong kei hi ka hrut ngai cu biachim holh rel zong ka thiam lo hawi he um zong hawikom zong ka thiam lo keimah um in a um i a holh le a vei tuk hi ka thiam lo kei ka hin kanmah ka fale nih cun an u bantukin an chuahpi an u bantukin an i zohmi par ku tiah ka, ka, kan auhmi um la par hlei ani hi apa hi simhu a si le thawngzaling a fanu i par ku tiah kan au i kanmah zong hin kan fanu bantuk taktak kan nau taktak bantuk hin ka chuahpi ka nau bantuk hin kai zoh ve i a ka timi cu ah ka nu doi na sin um hi a har tuk a ka ti nangmah cu kan leng huam lo ka ti zei ruang ka ti le nang cu biachim zong biachim biaruah awk zong na ṭha lo biachim ding zong na hngal lo ka pasang lo len ka tu ka ti su ka pasang sin ka um ahcun biachim ding tete zong a ka nei peng biaruah ding um peng le ani he um ca nuam nangmah len cu ka huam lo a ka ti le phone a kan chon hin kan leng hna la ti le keimah lawng ka um ti cun ka huam lo ka pasang um tikah ka ra te la ka ti le ka ti ni a hang tuk le zia ra ko tiah ka ti cu kha sina bel then vai ahcun a ra tawn lo ka chim duhnak cu ka minung ka mihring sinak kan biachim thiam mi hawikom thiam mi zong ka si lo i asinatein thawngtha chim a thiam tiah keimah le keimah kha kai tinak a si lo ka bia nan ka ngaih piak thiang ding ma hi ka han zaangfah ka van in nawl hna Bible ka van rel tik atu bantukin cat lo in nazi pakhat reng lo tiang zei ruang dah thazaang kan pek khawh hna ti si si ahcun hi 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 Bawipa sin ka hmuhmi thlarau laksawng a si ti kha van chim ka duh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun hika nu le pa u le nau vialte hna thazaang pe ka van in duh hna. Zei ruangah dah tuchun dirhmun tiang hi hmun hin zeitindah ka van i thok ti si cun a niam bikmi holh theih lo laksawng in ka van i thok i holh theih lo laksawng in hmuh khawhnak nun hmuhnak in ka van i thok i oh hallelujah Bawipa nih thawngṭha chimnak laksawng zong kha a van ka chap i cu lawng si loin mizaw cung i kut chuan i thla kan cam tikah khan a mi kip nih an dam ka ti hrimhrim lo hi aw kha van zoh u thla kan cam tikah a dam mi an um a dam lomi zong an um kan theithiam dingah ka duhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih zong vawlei i a rak tlon len lio ah khan mizaw vialte an dam dih ṭung lo e mizaw vialte an dam dih ṭung lo e kha minung tampi nih damnak an hmuh sina vialte a zum ve lomi cun damnak an co khawh ṭung lo a chuahnak khua Nazareth ah a kal ciammam le zeidah a si an rak cohlang lo le pei thil khuaruahhar zong a tuah khawh lo le a kal tak hna kha cucaah cun Mizaw cung i kut chuan i thla kan cam tiah ka ti tikah hin a dammi zong an um i a dam lomi zong an um ve ko. Paul zong zultu hna zong thawngṭha an chim i he tiah mizaw cung i thla an cam tikah khan an zaten mizaw vialte cu an rak ra i thla an cam piak hna a dammi an um e. Asina belte in Israel ah mizaw um lo tiang in thla an camnak nih an dam ti cathiang ah kan hmuh ṭung lo. Cucaah cun a herh a ti cun Bawipa nih a herh ning in minung nunnak rian a ṭuan ko timi tu kha hi ka han van chim ka duhmi a si. Cancer zong a herh ahcun Bawipa nih kanmah kha mi a damtertu kan si tiah ka ti lo. Thiang Thlarau nih Bawipa Thlarau nih a herh a ti ahcun kan kut le kan hmur kan ka kha ai hlan le cancer zong kha Bawipa nih a damter ko hna. Hallelujah. Thi a chuak ti lomi Bawipa nih kum khat chung thi a chuak ti lomi zong Bawipa nih thi an thi a ratter ṭhan ko hna. Kumpi kum thum kum li chung nau a ngei ti lomi kum sarih kum riat chung nau a ngei ti lomi zong Bawipa nih kan kut kan ke hmang in Bawipa nih nau tampi a pek ko hna. Bawipa sunparnak caah siseh thla kan camnak ah Bawipa nih thlaw a chuah i a kut cang ai langmi fanu fapa a ngeimi hi minung pahra hlei nga leng pei Bawipa nih kan hmurka kut ke hmang in fanu fapa laksawng a pek cang hna cu kha Thahri fahnak an dam cu te, lufahnak an dam cu te, thlarau ṭhalo rianṭuannak an chuak cu te, cucu vialte cu kan mit nih a hmuh ko i kan kut nih a tongh ko tikah zeitindah Thiang Thlarau rianṭuannak a si lo, Thiang Thlarau laksawng a si lo ti cu zeitindah kan ti khawh lai e? Zultu pawl hna nih an timi cu kan mit in kan hmuh i kan kut in kan tongh. Cucu cu chim lo in kan um kho lo. Nan duh le nan duh ning te paoh in council pawl rak kan ti ko u tiah lamkaltu hna nih lamkaltu hna chan ah an rak ti bantukin kan mit nih kan hmuh i kan hna nih a theih i kan kut nih a tong ko mi cu zia chim loin zia ralṭha tein a laksawng hi duh ko u tiah thazaang pek loin kan in um khawh hna hnga Pathian mi le fa hna. Cucaah cun thazaang kan pe hna. Thlarau laksawng kha duh u. Thlarau laksawng kha co ding caah duh u ti kha hika hin duh u law nan co khawh nak hnga ding zong zongah fak pin i zuam u tiah hika hmun ah Paul nih thazaang cathiang chungah an kan pek bantukin cucu cu tuchun caan ah nang le kei zong thazaang pek thazaang kan laknak ah cang sehla nang zong thazaang pek kan duhmi a si. Zei ruangah cucu nih cun na nun ka nun an kan sersiam ca a si. Hallelujah. Cu thiang thlarau laksawng kan nunnak ah Bawipa thlarau he kan i ton tikah zeitindah a si? Kan nun pei an kan sersiam cu zei nun dah an kan sersiam? Motivation gift timi Rom 12 paruk in pariat ah kan hmuhmi ah khan zeidah a cang? Midang thazaang peknak te hna kha ngeihmi thil hrawmh te hna kha ngeih zei kan ti la nawlngeihnak te hna midang zaangfahnak te hna kha vialte cu pei kan nunnak ah pakhat nu pakhat nu in cawnpiak thiamnak te hna kha laksawng an kan pek cu kan nunnak ah rian a ṭuan cu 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 nan nun kan nun pumpak nun kan i sersiamnak lawng si loin chungkhur khar nun zong ai sersiam i Khrihfabu bu nun zong pei ai sersiam cu ministry gift ah a timi cu Efesa dal li cang 11nak ah kan hmuhmi cu pakhatnak ah lamkaltu, a pahnihnak ah prophet, pathumnak ah thawngṭha chimtu, a palinak ah pastor, a panganak ah cawnpiaktu. Khakha pawl kha Khrihfabu rianṭuannak ah Khrihfa rianṭuan rianṭuan awkah makha kha Bawipa nih a rianṭuantu hna kha laksawng a pek hna ti kha kan hmuh. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le cucaah cun atu caan ah thazaang pek kan duhmi hna cu thlarau theitlai hi zumtu hna kan nunnak ah cun a langh awk a si i kan tlai awk hrimhrim Bawipa thlarau kha kan nunnak ah a theitlai kha tampi kan hmuh awk a ṭhatnak hnga ding ca Thiang Thlarau kha kan nunnak ah hmunhma tampi kan pek hna lawng si loin na nun kan nun a kan sersiamtu hallelujah thinlung luatnak a kan petu taksa damnak a kan petu Bawipa Thlarau laksawng nun an kan sersiamtu zong hi hmuh duh ding kan si hmuh awk dingah Bawipa sin zongah thla kan cami hallelujah hika ah a timi Paul nih Korin kuat khat 14 13 14 i thazaang an kan pek bantukin hi thil pawl hna cu tampi kan hmuh khawh nak hnga ding ca kan nunnak ah Bawipa hi sawm ve ko hna su ti hi hika hmun ah thazaang pek ka van in duhmi hna a si. Tampi chim ka duh nazi pakhat chung le ti hrawng hrang ahcun hi vialte hi chim dih khawh a si lo. Sina belten kha kha a tlangpin ka van chim ko caah khan pakhat hnu pakhat hnu in a ra laimi ni le caan ah khan kan van chim thluahmah ṭhan te la ti kha hika hmun hin van chim ka duhmi a si. Cucaah cun nu le pa hawikom dawt vialte hna cu Thiang Thlarau cu na nunnak ah kan nunnak ah sawm ko hna usih. Kan taksa damnak a si, kan luatnak a si, na chungkhur khar luatnak a si, kan chungkhur khar damnak a si. Keimah ka chungkhur khar si zongah Khrihfabu fanu fapa vialte hna nunnak ka hmuh tikah Bawipa Thiang Thlarau he an i ton tikah an nunnak ah khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan lawng si loin a laksawng nih zeitluk in dah an nunnak a sersiam hna le zeitluk in dah an chungkhur khar a sersiam kha mithmuh kuttong in kan hmuh tikah hin cucu laksawng le cu nunnak cu nang tu chun caan ah na co ve lo sual la ti hi ka phan tukmi a si. Cu kan co khawh nak hnga ding kan hrampi cu Khrih ah kan i pehtlaihnak kha a si caah atu caan ah Bawi Khrih he nai pehtlai ve cang maw? Bawi Khrih ah i pehtlai hna si Khrih chung i kan hmuhmi thluachuah, Khrih chung i kan hmuhmi luatnak teinak nun nih nifatin kan nunnak ah kan hruai ko seh ti kha hika mun hin thazaang pe ka van in duhmi hna si. Kai lawm tuk hringhran a si ne si ahcun hika hmun ah tlawmpal ah Monica pa kan van sawm lai i Monica pa nih thlacamnak an van kan neih piak lai. Hika Australia lei zong in zanṭim khuamangpi a si ko na tein atu bantukin thawngṭha i hrawm ding in le thlacam hrimhrim dingah caan kan rak pek la kan rak hngah ve ko lai ti kha hika hmun ah nan ca nan kan kuatmi thazaang nan kan pekmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Zanṭim khuamang tiang zinglei arkhuang tiang a rak kan hngak i thawngṭha a rak ngaimi nan zate cungah kan i lawm tuk hringhran. Hika ah online in live in a rak kan zohtu nan zate cungah kan i lawm. A rak kan zoh laimi nan zate cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thla. thla ka van cam ta lai. Hallelujah. A liannganmi kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Lianngannak le sunparnak vialte kan in pek Bawipa. Atu caan ah Thiang Thlarau nangmah na laksawng le na theitlai tlawmpal te i ruahnak le thazaang peknak kan neihmi cungah nangmah nih Bawipa khuaruahhar in rian ṭuan law a ngaitu kan zate caah Bawipa le ka Pathian nung thlo kan chuah piak law khuaruahhar in pumpak cio kan nunnak ah Bawipa nangmah nih rian ṭuan ko tiah na sinah thla kan cam a si. Bawipa na min in thluachuahnak kan i ham a si. A ngaitu vialte na Thiang Thlarau laksawng kha Bawipa le ka Pathian nung an tinco kho ve cio nak hnga ding caah na sinah thla ka cam a si. Oh hallelujah Bawipa na Thiang Thlarau thei Bawipa a ngaitu kan zate nunnak ah pakhat hnu pakhat in hmuh awk a ṭhami thluachuah ram ah Bawipa nangmah nih kan hruai ko ti zong na sinah thla kan cam. Caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah kan i lawm tuk. Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah lawmhnak bia chim bun thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih nan zate thluachuahnak an pe hna seh. Monica pa kan van sawm hna lai. Atu bantukin caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Atu cu keimah nih thlacam piaknak ka van in ngeih hna lai. Bible. Monica nu nih thawngṭha a kan chimh thazaang kan pek. Thaizing zong amah nih Thiang Thlarau rianṭuannak laksawng kong kha a van peh ṭhan lai i thaizing zong thlacamnak kan nei ṭhan lai. Sihmanhsehlaw minung nih thaizing zeitik ah dah kan phak khawh lai ti kan thei lo. Cucaah cun caan kan neihmi chungte hi thlacamnak in kan van hmang hna lai. Thla ka van cam hlan deuh ah Baibal ca ka van rel lai i cu khawh cun nan umnak cio in tuah ding ka van in chimh hna lai i nan rak tuah lai i cu khawh cun thlacamnak kan ngeihpiak hna lai. I Baibal ca ka van rel lai i cu kan Baibal ca cu Jeim a ngan panga a hme 14, Mark a ngan pathum, sorry, Mark a ngan paruk a hme 13 chung kha si. Jeim a ngan panga a hme 14 zeitindah ai ṭial ti si ahcun a zawmi kha chiti thuk hna u law thla campiak hna u law damnak an hmu lai ti. Hallelujah. Mark a ngan paruk a hme 13 ah zultu pawl hna nih khan a zawmi hna kha chiti an thuk hna i thla an campiak hna. An chungin khuachia khuavang an ṭhawlpiak hna. Pakhat tein ka van rel lai. Jeim a ngan panga a hme 14. Baibal ca nan duh ahcun rak kau ve u law. Jeim a ngan panga a hme 14. A zawmi nan um ahcun Khrihfa upa kha au hna u law thla in campiak hna selaw Bawipa min in chiti kha in thuk hna seh. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Chiti thuk hi zeidah si ti si ahcun siangpahrang te hna an si ah cun Pathian rian ṭuan profet hna an si ah chiti kha an thuk tawn hna. Cun a bik in a zawmi a dam lomi hna kha chiti an thuk hna. I Baibal ca chung hrimhrim ah kan hmuhmi cu a zawmi a dam lomi kha chiti thuk hna u law thla campiak hna u law damnak an hmuh lai ti. Amen. I chiti ah damnak um lo, damnak cu khoika dah a um ti si cun amah Pathian bia ah a um. Pathian bia ning tein Bible ning tein kan tuah tikah damnak a um. Hallelujah. Atu tan ah hin khuaruahhar in Thiang Thlarau nih rian a ṭuanmi cu nai ah kan chim cang i kan chim lomi zong tampi a neh hnu ah an van kan kuat ṭhanmi cu Australia in kum khat chung a thi a ra ti lo i cu a thi a ra ti lomi cu kan chim ning tein a rak tuah i thla a rak cam i zinglei ah nazi 5 hrawng hrang ah kum khat chung a thi a ra ti lomi cu a ra ṭhan. Hallelujah. Nai i kan chim cangmi zu ah kum khat chung a thi ra ti lo i zinglei 4 le a cheu ah a thi a ra. Kha vialte kha Thiang Thlarau rianṭuannak si. Cun thla kan cam lio cuahmah ah ṭhenkhat pawl cu an rak luak thluahmah. An luak tikah zawtnak, fahnak, damlonak, ṭemṭawnnak chungin damnak le luatnak kha an hmuh. Amen. E atu zong ah thlarau ṭhalo ṭemṭawnmi hna, Cu khawh cun nu a thi a ra kho lomi hna, nu a thi a pit kho lomi hna, cun a paw fakmi, cun a ruh fakmi, cun a kal a cuap a phunphun ah nan dam lonak kha tampi um lai i nanmah nih nan rak theih lai. Kha hna ca pawl ah khan thla kan cam lai. Kha nan inn i chiti a si ah cun olive chiti a si ah nan neihmi paoh kha rak i lak u law nan eimi chiti sawsawh zong a poi lo cun olive chiti zong a ṭha ṭhiamṭhiam nan neihmi chiti paoh kha rak i lak u law nan lu ah rak i thuk u cu cun nan paw a fakmi ah siseh nan fahnak zawn te kha rak i thuk u law hika hin keimah nih thla kan campiak hna lai. Nan fahnak zawn te kha rak i thuk law ka hin thla kan campiak hna lai. Thla kan campiak tik hna ah Thiang Thlarau nih nan nunnak ah rian ṭuan tikah ṭhenkhat pawl cu nan nan taksa vialte a lin dih lai, nan lu hna zong a lin dih lai. Cun ṭhenkhat pawl cu a thirh zong an thirh hna lai. Cun ṭhenkhat pawl cu kik zirziar tein nan um lai. Cun ṭhenkhat pawl cu zeitin hmanh um lo zong nan um ko lai. I Thiang Thlarau nih a phunphun in rian ṭuan. Cun ṭhenkhat pawl cu nan luak te hna a chuak lai. Nan luak, nan luak a chuah tikah khan luak thluahmah ko u. I Thiang Thlarau nih rian a ṭuan ning te khan. Cun ṭhenkhat pawl cu Pathian nih laksawng, thlarau laksawng zong an pek khawh men hna. Ṭhenkhat pawl cu holh theih lo hna a pek hna. Nai Indiana hna holh theih lo a nei bal lomi thla kan cam lio cuahmah holh theih lo in Bawipa nih a pek i a holh thluahmah i zanlei pali tiang an chungkhur khar lunglawmhnak in kan khat ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A phunphun in laksawng zong an pek khawh ko hna. Bawipa nawl si. Cun ṭhenkhat pawl cu atu hrimhrim ah damnak zong an pek khawh hna. Monica nu nih a chim cang. Damnak timi cu kanmah ah hin a um lo. Kanmah cu midamtertu kan si lo. Sihmanhsehlaw thlacam piaktu kan si i thla kan in campiak i zumhnak in nan rak cohlan tikah khan Thiang Thlarau nih damnak an pek hna u tu kha si. Hallelujah! Kha nan van i re ko lo maw? Thla kan cam hna lai. Nan zawtnak te kha nan i tongh khawh ahcun rak i tong u. A paw fakmi nan paw rak i tong u. A liang fakmi nan liang. A lu fakmi nan lu, nan hrom, nan ke a phunphun in nan fahnak cio kha rak i tong u. Cun nai tongh khawh lo zong si lo a poi lo. Na kut te kha rak thlir ko. Kha kan umnak cio in Hallelujah voi thum kan au lai. Bawipa sunparnak Hallelujah voi thum kan pek lai i cu khawh cun keimah nih nan zawtnak le nan fahnak vialte caah thla ka van cam lai i atu tan ah hin Bawipa nih damnak tampi an pekmi hna nan um lai i kha damnak Bawipa nih an pekmi hna kha tette nan van khan te lai kha chiti te kha van i thuk u law nan umnak hmun te khan chiti te kha van i thuk u ka hin thla ka van in cam piak hna lai. Hallelujah voi thum kan au lai i Hallelujah voi thum kan au khawh in thla kan cam hna lai. Nan i manh ko lo maw? Hallelujah kan au hna lai. Nan umnak cio khan rak au ve ko. Hallelujah. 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 Lianngannak le sunparnak in a khatmi kan biakmi kan Pathian. Bawipa kan i lawm tuk. Ka Pa, Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Atu ah vawleicung ramkip ah a ummi Laimi vialte hna caah hika hmun ah hin kei na fapa nih a thar in thlacamnak kan hal ṭhan i kan au ṭhan. Ka thlacamnak ka aw cu ka theihpiak ṭhan law Laitlang mi an si ah, Australia ummi an si ah, Malaysia ummi an si ah, US ummi an si ah, Europe ummi an si ah, an umnak le ram cio in atu ah online in a rak ṭhumi hna online a rak ṭhu te dingmi minung hna nunnak ah nangmah nih a thar in rian van ṭuan ṭhan law Bawipa an dam lonak hika hin keimah nih cun ka thei kho lo ka thei zongah zeihmanh keimah nih cun ka tuah khawh mi um lo sihmanhsehlaw Bawipa thla kan cam tikah an rak zumhnak in damnak na pek tawn hna bantukin kei na fapa hika hin ka thlacamnak cu ka let law ka theihpiak law anmah le an umnak cio in taksa damnak thinlung damnak thlarau damnak van pe ṭhan ko hna tiah na sinah thla ka cam ṭhan. Kalvari ah Bawipa an in tuknak hmavual in Isaiah 53 a hme pali le panga ah kan hmuh cangnak damnak na kan pek cangmi kha atu tan hrimhrim ah hin na dawtmi na fanu na fapa hna nih na thisen in cawk cangmi fanu fapa hna nih co ṭhan ko hna seh na sinah thla ka cam ṭhan. A paw a fakmi vialte nan pawfahnak van i tawng tuah u. Nu nan si ah, pa nan si ah, pawfahnak, gastric a phunphun. phunphun ruangah a paw fakmi vialte Hallelujah Bawipa atu zan lei ah aw a paw fakmi a paw ai tawngmi vialte Nazareth Jesuh Khrih na min in thluachuahnak ka pek hna. Jesuh Khrih na thisen in an paw vialte ka ṭawl dih. Atu ah Bawipa na min ṭhawnnak in damnak co ting ko hna seh. Na Thiang Thlarau nih Bawipa an nunnak ah rian van ṭuan ṭhan ko. Jesuh Khrih na thisen damnak na kan pek cangnak kha atu ah co ting ṭhan ko hna seh. Pawfakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in damnak co cang u. Atu in na pawfah vialte kha in kaltak dih sang selaw Jesuh Khrih min ṭhawnnak in damnak co cang. Bawipa nih a kan pek cangmi damnak kha atu ah co cang law na paw kha Jesuh Khrih min ṭhawnnak in dam cang seh. Amen. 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 Na paw Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in dam cang seh. Hallelujah. A kal a cuap a fakmi pawl, a ṭang fakmi van i tawng ṭhan u, nan kal umnak, nan cuap umnak, nan ṭang umnak kha. Hallelujah Bawipa, atu a kal a fakmi, a cuap a fakmi, a ṭang a fakmi vialte Jesuh Khrih na thisen in ka ṭawl hna i na min in thluachuahnak ka pek hna, na min in damnak ka pek hna. Kal fakmi vialte, cuap fakmi vialte, ṭang fakmi mi vialte Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in atu thawk in nan zawtnak, nan kal fahnak, nan ṭang fahnak, nan cuap fahnak dam cang seh. Jesuh Khrih min in cohlang cang u. Amen. A lu fakmi pawl, a lu chia fakmi nan si a phunphun ruang a lu fakmi pawl. Hallelujah Bawipa, atu ah a lu a fakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih na min in damnak coting ko hna seh. Na thisen in ka ṭawl hna. An thahri, an lu thahri vialte, an luchia fahnak vialte, a phunphun ruangah lufah neimi vialte, Nazareth Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in an lu dam cang seh. Lufakmi vialte, Jesuh Khrih min in nan lufahnak vialte dam cang seh. Jesuh Khrih min in nan lufahnak nawl kan pek cang hna. Atu thok in dam cang seh. Na lufahnak nih in kaltak cang seh. A hrom fakmi nan um maw? A hrom fakmi Hallelujah Bawipa, atu ah a hrom fakmi vialte na min ṭhawnnak in na lianngannak le na sunparnak in damnak hmu ko cang hna seh. Jesuh Khrih min in damnak co ko hna seh. Amen. Kha nu pawl thla kan campiak hna lai. Nu pawl nu a thi a ra kho lomi, nu a thi a ra kho lomi, a thi a pit kho lomi, a thi a ra kho lomi thla kan campiak hna lai. Na paw kha na pang kha rak i tawng, na paw na pang rak i tawng. Hallelujah Bawipa. Nu thlakhat ah voikhat thirat ding a si ko nain zawtnak ruangah, damlonak ruangah, asilole sidin ruangah a phunphun ruangah a thi a ra kho lomi vialte Nazareth Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in atu zan in thaizing thok in an thi ra ko cang seh. Jesuh Khrih na min in nawl ka pek hna. Jesuh Khrih na thisen in an paw vialte, an pang vialte zumhnak in ka ṭawl dih. Nu thi a ra kho lomi vialte, online a ṭhumi vialte, atu zan in thaizing thok in Jesuh Khrih min ṭhawnnak in na thi ra cang seh. Atu zan in thaizing in na thi kum khat a si ah thla khat, thla hnih, thla thum, thla li a ra kho lomi vialte, atu zan thaizing thok in na thi ra cang seh. Jesuh Khrih min in nawl kan pek cang. Na pang, na thi, na paw Jesuh Khrih min in nawl ka pek cang. Tuzan thaizing thok in ra cang seh. Jesuh Khrih thisen in na paw vialte, na pang vialte, na thi vialte ka ṭawl dih cang. Hallelujah, hallelujah, amen. Bawipa, nangmah nih oh hi na mi na fale hna nih damnak kan Bawipa na sinak kha an theih i tette an ṭhan an khan khawh nakhnga dingah atu zan thaizing in nangmah nih Bawipa Thlarau Thianghlim rian van ṭuan ṭhan law aw a thi a ra kho lomi vialte nih Bawipa an thiratnak hmu ko cang hna seh. A thi a pit kho lomi zong nih Bawipa aw nangmah nih a thar in an nunnak ah rian van ṭuan ṭhan law ṭha tein an thi pit ser law Bawipa an thi a rat caan lawng ah an thi ra ko cang seh. Thi a pit kho lomi vialte zong Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna i Jesuh Khrih min in nawl kan pek hna. Na thi pit selaw punghman tein a rat caan ah ra cang seh. Amen. Nau nei kho lomi nan um maw? Nau nei kho lomi ca thla kan campiak hna lai. Hallelujah Bawipa, Salm 127 ah fanu fapa cu nangmah sin a rami thluachuah a si tiah kan hmuh. Bawipa, sihmanhsehlaw minung tampi ngandam lonak ruangah siseh, a phunphun ruangah thlarau ṭhalo rianṭuan ruangah nau a nei kho lomi tampi an um. Cu vialte hna online a rak ṭhummi Bawipa, nangmah nih fanu fapa van pe ṭhan ko hna tiah na sinah thla ka cam. Bawipa, nangmah nih na laksawng van cawiter hna law na laksawng vawlei ah hin fanu fapa cu van hmuhter ve ko hna. Nau a nei kho lomi a phunphun ruang ah kan Bawipa Jesuh Khrih min ṭhawnnak in a Thiang Thlarau ṭhawnnak in nau fanu fapa coting ko u tiah Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Amen. Kha a thilhri fakmi vialte, thahri fakmi vialte, Bawipa nangmah nih atu ah an ke an hngawng, an thahri fakmi vialte nangmah nih an thahri fahnak chungin damnak van pe hna law luatnak van pe ko hna. Jesuh na min in thla ka cam. Amen. Atu cu thlarau ṭhalo nih ṭamṭawnmi hna, zu thlarau ṭhalo, duhhur nuak, duhhur cuainak thlarau ṭhalo, tangka duhnak, hnachuahnak, ziar ngeihnak, cun khuachia hrimhrim nih thichia hnamhrung hrimhrim nih nunnak ah a luhhnawhmi hna, ṭihnak le phannak in a khat i mah le mah thah tiang in a ngamhmi nan dihlak ca, nan fanu nan fapa ca siseh, nangmah ca siseh thla kan campiak hna lai. Kha thla kan campiak hna lai. Hallelujah Bawipa lianngannak le sunparnak vialte na kut ah kan pek ko. Atu ah Bawipa thlarau ṭhalo nih a ṭemṭawnmi hna, khuachia Satan thlarau nih an chungah, an nunnak ah, an khurkhuaruahnak ah a luhhnawhmi vialte hna, tangka duhnak in siseh, zu duhnak in siseh, duhhur cuainak in siseh, hnahchuah ziar ngeihnak in siseh, firnak in siseh, ṭihnak phannak in siseh, thlarau ṭhalo nih a luhhnawhmi vialte hna caah na sinah thla ka cam ṭhan. Thiang Thlarau nangmah nih an nunnak ah rian van ṭuan law, an thinlung an nunnak ah na Thiang Thlarau mei in van khangh dih ko hna. Cu vialte cu na Thiang Thlarau mei in kang dih cang selaw, atu in luatnak hmu ko cang hna seh. Thlarau ṭhalo ṭemṭawnmi vialte Jesuh Khrih min in nawl kan pek hna. Nazareth Jesuh Khrih thisen kan ṭawl hna. Atu ah na chung u ummi zawtnak, hnahchuahnak, ziarngeihnak le a thianghlim lomi Satan khuachia rianṭuannak vialte atu ah Jesuh Khrih min chuak cang seh. Na luak in chuak cang seh. Na luak in chuak cang seh. Na luak a chuah cun luak thluahmah, luak thluahmah. Na luak in chuak cang seh. Thlarau ṭhalo ṭemṭawnmi vialte Jesuh Khrih min in kan chuah cang hna. Nazareth Jesuh Khrih min kan chuah hna. Khuachia thlarau ṭhalo chuak nawl nan nei ti lo. Jesuh Khrih thisen in cawk cangmi, Jesuh Khrih nunnak in cawk cangmi, Pathian fanu fapa nunnak ah, thinlung ah, pum chungah hmunhma nan nei ti lo. Na umnak hmun ah kal cang. Nazareth Jesuh Khrih min in kan chuah cang. Khuachia, thlarau ṭhalo, Jesuh Khrih min in kan chuah cang. Chuak cang, hmunhma nan nei ti lo. Luak in chuak u, luak in chuak u. Luak in chuak u. Nazareth Jesuh Khrih min kan chuah cang hna. Hallelujah. Hallelujah. Na luak a chuah cun luak thluahmah, luak thluahmah, ṭih hlah. Hallelujah. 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 Au na thinlung chu a chuah cun rak au thluahmah ko. Hallelujah. Hallelujah. Thlarau ṭhalo ṭemṭawnmi vialte hna, khuachia thlarau nih ṭemṭawnmi vialte hna, atu thawk in nan nunnak ah hmunhma thlarau ṭhalo pe ti hlah. Nangmah te nih khin rak chim ve. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in ka chung ummi thlarau chuak, thlarau ṭhalo chuak, Satan rianṭuannak chuak tiah rak ṭhawl ve. Nazareth Jesuh Khrih min kan chuah cang hna khuachia rianṭuannak vialte atu thawk in hmunhma nan nei ti lo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kha thinphannak le khuaruahharnak in ngaihchiatnak a ummi vialte hna thla kan campiak ṭhan tuan hna lai. Bawipa, Mathai 11:28 ah sifak rethei vialte hna ka sinah rau dindaihnak kan pek hna lai na ti bantukin atu zan lei ah a lungre theimi hna, a khuaruahharmi hna, ṭihnak le phannak in a ummi vialte hna, Nazareth Jesuh Khrih nangmah sin a rami hnangamnak le lungdaihnak in an nun hi khat ko cang seh. Na sinin a rami lawmhnak cu co ting hna selaw, na sin a rami daihnak le hnangamnak cu hi na fanu le na fapa hna nih co ting ko cang hna seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rami daihnak le lunglawmhnak cu atu ah co ting cang u. Jesuh Khrih min in co ting cang u. Vawlei cungah na lungretheihnak vialte, na ngaihchiatnak le na khuaruahharnak vialte khoika hmanh in hnangamnak a um lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih sin lawnglawng in a ummi hnangamnak cu atu ah nan dihlak in co ting ko cang u. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Amen. Hallelujah. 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 Bawipa, atu zan lei ah zu nih nun a ṭemṭawnmi hna, vawleicung ah nun zong a zuam ti lomi hna, Nupi le nih kirtak duh cangmi va le hna, nu le pa lung a dong cangmi fanu fapa vialte hna, a thar in Bawipa nangmah na dawtnak cu an theih i na kan khamhnak cu an theih i nangmah lei ah kar an hlan i an i pek khawh ve nakhnga dingah na sinah thla ka cam. Bawipa nangmah lei ah fapa tlaupa bantukin an kir khawh nakhnga dingah na thiang thlarau in an nunnak ahcun rian van ṭuan ṭhan ko. Atu ah online a rak ṭhumi hna le a ṭhu te lai ding vialte ca zongah thla ka cam ṭhan. Nangmah nih Bawipa a thar in an nunnak ahcun bia van chim ko. Kai lawm tuk lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Zu thlarau nih a tlakmi hna, zu le sa le khaini kuak sahdan loin a um kho lomi vialte hna atu thawk in Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek cang hna. Na nunnak kha Bawipa na Pathian sin ah pe ve cang law na zu kha sadah vialte kha Jesuh Khrih min in hlonh cang law nun thar he na nun khat cang tuah. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. A phunphun in zawtnak a neimi vialte hna AIDS zawtnak siseh, TB zawtnak siseh, cancer zawtnak siseh, atu lio vawleicung pumpuluk nih a ṭih cu a ṭih tukmi COVID-19 zawtnak in siseh, a zawmi vialte hna Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl hna i Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Nan zawtnak vialte atu zan thawk in dam cang selaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan pek cangmi taksa damnak zong i lak ko cang u. Thinlung damnak zong coting cang law thlarau damnak zong coting ko cang u. Nan dihlak online atu i a ṭhumi nan si ah thaizing kiptu in a rak ṭhu te dingmi nan si zongah Bawipa sinin a rak rami thlarau damnak cu hmu cang u law taksa damnak cu hmu cang u law thinlung damnak cu coting cang ko u. Nan dihlak Bawipa nih nan nun in thleng hna selaw nan chungkhur khar in thleng ko hna seh. Chungkhar vanram nan dihlak in dirh ko cang u. A hlan ah nu le va ai simi, fanu fapa ai simi, nu le pa ai simi vialte, chungkhar hell ram a simi vialte, atu zan thawk in chungkhar vanram nan dir khawhnak cung nan dir khawhnak hnga Bawipa nih thluachuahnak in pe ṭhan ko hna seh. Bawipa kan i lawm tuk. Atu zan lei ah hi bantukin online in caan ṭha na kan pek i na thawngṭha chimnak le thlacam khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Thaizing lei zongah nangmah nih caan ṭha kan serpiak ṭhan law na duh ning in na fanu na fapa hna nunnak ah rian van ṭuan ṭhan ko. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah kut ah kan in pek. Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Hallelujah, hallelujah. Kha kan i lawm tuk. Thaizing zong zanlei Europe in pali ah kan kan i tong ṭhan hna lai. Pathum kha US ummi ca khan tlawmpal te a tuanh deuh ca khan a bik in US ummi kha online tampi a rak ṭhumi nan si ca khan nanmah ca special in kan van thawn deuhmi si i Europe in nazi pali a si lai i zanlei pali US ahcun zinglei pakua le zinglei pahra hrawng ah a si lai. Dallas le Indiana pawl kha nan i khah lo cah khan US in siseh, Australia, New Zealand, Canada, Europe, Malaysia, Delhi, Lai, Laitlang, Kawlram a ummi vialte kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atutan ah thla kan camnak Bawipa nih a kan leh i taksa thinlung a dammi nan um ahcun atu i Abraham sangnawl phei ah khan van kan kua u la zeidah na zawtnak zeidah na damlonak khakha Pathian sinah lunglawmhnak kan rak in chanpiak te hna lai. Satan nih kha zawtnak kha an pek ṭhan lo nak hnga dingah khan zumhnak in Jesuh Khrih thisan in kan rak in ṭawlpiak hna lai i Pathian sinah lunglawmhnak kan rak chim ṭhan te lai. Atu i thawngṭha kan chimnak Abraham Sangnawl phei hi follow na tuah rih lo ahcun rak follow ve law like na pek rih lo ahcun rak like te law kan thawngṭha chimmi kha kan chim caan poah ah direct in na sinah a rak ra te lai. Cun na hawinu na hawipa nih an hmuh khawh ve nak hnga ding ah nangmah zong nih na timeline te khan share rak kan tuah piak te timi zong kha hika hin sawm ka van in duhmi hna si. Thaizing atu tikah kan i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe hna selaw thlarau taksa thinlung damnak in pe ko hna seh. Amen. Amen.